ริกริยาเนมาสักกาทวายบังคมในยมประกาศรณะโจเมียนดอลประดอมเมียนประเพียองโนประอรหันดับประสาตรวงตราดังเนื้อยิยะทอเตียงปวงได้ประไปจำปวงประอังอาจารณาประดาประอังไลเพื่อยังประต่อได้จะสมบัติเรียนรองไงพอยังเรียนประดิจะสมบัติจิตจบไหมให้เรียนได้เรียนภาษารองไงพอกรมครูสาบ้องก่อนมาประเกณฑ์จะหันแต่จังทำไมดังบานไอตอบสนองกับเรียนทอแต่ให้อัดบานประกาศจิตสาแทนเทนเรียนได้ไงนั่งประกาศบางจิตคลาสไงสาวสาวลุงเอกนะจังไงนั่งประตอไม่เรียนติ๊กให้สอบไปใครโลเนี่ยมาไปยังไงจังดิสคัสไอจังเพื่อสายจังประตอตันติ๊กอย่างเงี้ยจังสัปดาห์มุ่นยังเรียนหนึ่งปีโอปาเตียนนะปัจจยาพโวปัจจยาพโวพบการเมียนปลัวปัจจัยคือโอปาเตียนอย่างนั้นให้ปาเตียนเมียนแมนต้องอ๋อปาเตียนเมียนบุญนะเมียนการมุปาเตียนนี่การมุปาเตียนติดทบปาเตียนเซลปัตปาเตียนให้นั่งอัตตะเวียตุปาเตียนนั่นเวียกับบ้านเปลี่ยนนั่งเวียดักนี่อัตตะคลุนให้เวียนั่งเวียเตะนั่งยังโยสมเลียงตามขังดาวนี่กับบ้านเนี่ยอัตวาตุปาเตียนให้เราขนมพบยังชายจีบีคือการมาพบให้นั้นอุปัตติน่ะอุปัตติพบแต่ยังยังกรรมพอลกรรมพอลนั่นตั้งนั้นเวลาเรียนตั้งนั้นมันโยกรรมพอลใช่ไหมเนี่ยจังทั้งไงนี่ยังโจเตอร์ประจบพบสินพบพบอิเมนปีกรรมมาพบภายนั้นอปัตติพบกรรมจะให้อปัตติจะพอหนึ่งจังยังศึกษาอิสกอลท่าตากรรมมาพบนั่งเมียนเลขาณาสมกอลแบบน้าเวทโตรดินเลขาณาติจัตุกะหนึ่งจังยังตั้งแต่พบใจจิตปีมาเนี่ยกรรมมาพบภายนั้นอปัตติพบกรรมภพคือกรรมไอ้อุปาทิภพผลบากรรมนั่นเองกรรมะเละขณาวมีนเพียบจิกรรมจิเละขณะมีในทางกรรมภพมันเป็นดาวตู้จิกรรมเละขณะสมกรบอกว่าทางกรรมภพนั่นคือมีนตูนติจิกรรมนั่นเองเพียบเนี่ยเดาสาวมีนการฝึกอ่อยการจังกรรมนั่นมีนตูนติไอ้มีนตูนติบังการอย่างนี้มีตัวนิติทั่วอ่อยพอลกาดลางพวกกรรมวิจิปูดกสละกสละประเจ้าประธานเอาอาการประกอบบอกวิคือกสอลหนึ่งแอกสอลกสอลหนึ่งแอกสอลหนึ่งแอจิกรรมมาพบหนึ่งน่ะจริงประกอบเมาชีอำเภอกสอลหนึ่งแอกสอลหนึ่งหนึ่งให้ประกาศล้างประตูไอจีประตอแทนคืออุปะอุปาเตียนมีนอุปาเตียนจะหายจิตคือเนี่ยอุปาเตียนจะปัจจัยอิการก็สอลก็บ้านจะปัจจัยอิการก็สอลก็บ้านก็สอลก็บ้านก็สอลก็บ้านจะอุปาเตียนจะก็สอลหรืออก็สอลอุปาเตียนจะก็สอลหรืออก็สอลจะอก็สอลนั่นไงอ่ะบุญนั่งจะอก็สอลได้ปัจจัยอก็สอลดำเนินกลมลังขนมกาประกันมอมไทยก็หาแต่ยึดถือยึดถือนั่นคือทำไมยังปลาแต่ยึดยึดประตองนะนั่นไง
Cái này về bà can món về mình lên nè. Ông thô với cứ toàn hà đồng miên cầm lắng hay nâng tịch thể. Nâng hay toàn hà về chi cầu sọ đây. Nâng à. Đôi ca một ba tiền ông thô cứ lộp hẹn. Vẫn hay lộp hẹn đồng miên cầm lắng. Mình lộp hẹn thầm ở đà. Lộp hẹn bà can nó có nông à rộm bổ mùi lắm. Mình rù về tình yêu nhà xong khá nó bà can hùng hành. Mình lên, mình lại cần mình lên. Nâng, bà can chọn. Hãy tự thọc 3 tiếng à, mấy cha tự thẻ hãy bà can mòm thả nâng trâu thì nó. Mình có xo lại với. Đôi dân dây họ ngay chẳng. Đôi dân chưa xây bà đẹp bà đá hãy mẹn trâm ta. Thọc bà đá với mình lại cần nạp bì. Bà sân ảnh quên phâu thọc bà đá. Anh đang hát thằng quên phâu. Bà nó mùi tiết ảnh quên hãy bà can thả nâng trâu. Anh đang chôn ở đây ngay. Nâng ai, nâng ai, nâng ai. Ác của xoal nâng cổ xoal thơm ở đa nâng. Đôi bê thuê ác của xoal nâng đôi chừng quên phẩu. Ất đăng ấy nâ. Vân tết đó là chấp và can thả nâng ngay trâu. Vân tâm vứt khó xoal nâng á. Nâng ngay trâu nâng chô phá tiền. Cả nà việc cát lăng nó khăn nông lô phẹo mô lạ chất á. Miên miên nó khăn nông đăng ấy. Nâng ai. Đây, tay chi và chai ác của xoal bàn. Ở đây, ô ba tên chi ạ cổ xoal tay chia bạch chay ở cả cổ xoal mình thay vì ở lốt tàu sân, bàn cổ xoal cả làng. Chia bỏ rê chia ta bạch chay, chẳng bàn bà dương tin bạch chay cả này chứ ba. Ưu tiêu hò, niêng bạch chia bạch tệ. Ồ, ở đây. Pô bạch tệ pô chì cả. Niêng nâng chia tệp thịt đà. Cô buông ta là ngờ rõm khá nó có chỗ tệ. Chỗ tệ mà cao chứ mà nó chăm chịt hay rõ bê thuộc bốn thật sông bà thân ở chùa bà đây. Nâng hẹp bà đây hỏi ngay nó trong ở chùa bà năng. Cái trong ở chùa bà đây kia nó thàn xù bình phát ổn dây. Nè, à bà can mòm thàn nâng bà đây anh, nâng bà đây anh nâng á, ụ bà tiền. Phân đá có thơ có sợ, hả nhé. Trong từ chùa bà đây bình, bà can thật bà đây nó bà anh, hả nhé. Bà tiền bà can mòm chẳng. Ở từ nay thì phụ bốn nó không nên chọn bàn rồ sẽ chạy thô ấy vậy. Nếu chỉ bà nhát thì bà khả nạ chất để tăng chất thà. Để phụ bốn nó cứ bà thân á chọn ôi chùa bà đầy. Đòi dô thà bà đầy nó chỉ bà đầy bỏ anh. Thế nế. Tích thọc bà tiền. Hay bà cho bà đầy nâng kháng cà mục bà tiền. Bà thà nâng chỉ bà đầy bỏ anh chỉ tích thọc bà tiền. Thế nhé. Chẳng bạn nhận nhau riêng là nâng tớ bạn đang thay dân tớ vọt họ ngày nâng rùi bìa 3 tiền ấy. Tớ đó xông xóc nâng á, xây kế khánh cao bìa 3 tiền ấy. Nâng bà thân à thàn xua, bà thân à xây xây xung bây giờ bà thân à nập biên nâng cái đó để ọt dôl nâng còn nâng có 3 tiền tớ đàn. Bộ ọt dôl nập biên mạch quá nâng. Nhận nhau sốt nập biên đoàn họ ngày mà khánh sốt đòi 3 tiền nâng ạ. Bộ cọt dôl tha nấu bê để đòn nấu biến nó miên khuôn cọt từ sọc nó không nấu biến nâng. Hay nấu biến miên khuôn nà tiết. Vâng chẳng. Nấu biến ọt miên bà tọt than vâng nâng. Miên tài lẹ cả nạ cạch phó lâng. Nâng à. Hay mày. Tha cổ sở chỉ lô cái dễ nó chỉ ở rộng bỏ hạ phá tiền này. Ủa tiêu hóa thật thuốc cổ sở nó có chỉ bởi cháy cả phá tiền này này. Tiêu hóa thật lâu bán thuốc ấy á. Ô bán chui kê á. Bán chui kê khinh kê nạ cro chẳng á. Còn hết bà sở bài chất, đó sở bài chất miên mô tình nạp hiệp thằng anh á. Ô chỉ vượt anh nhưng miên phải giàu chá. Anh hát chui kê bán nằm đôi nạp xe anh khờ phá tiền ấy. Đôi chấp bà căn thằng anh nhưng còn. Anh nhưng miên tu khuôn anh nâng. Chỉ nạ chui kê. Thấy nhé. Miền khả nạ khá chìa cổ xòa là phêl để trầy o nâng. Vẫn đòi dô thả anh nâng về. Vì xe. Nâng này, nâng, vì xe nè, ô, vì xe nè. Chẳng bàn xâm khăn ở dô sân nâng á, thả chìa ấy nâng. Môn đăng kết thả khuôn anh nâng về ruột bì tệ kỳ lái. Thổ riêng bì kỳ lái nâng. Thả kỳ lái nâng mến chìa bà cháy ở cát tại kỳ lái thế. Vì chìa bà cháy ở cát cổ xòa là tiệt. Nâng này.
chúng cá cứ bông ở chun bon kê nó cái lại cả bên nâng nâng à thì họ thấu nhom ban tàu nữa và kê lô bên này bên này bên này bên này này chúng cá mình hướng hướng chạy bon bên tên nó trong à hẹp kê là ấy nó về ở cha bàn bò để cha bàn ấy giống này nâng à chúng cá tôi chui tiền tích nó thọt bò hai thế chẳng upa tiến chia bạch cháy ở cả cam nâng ảnh hay upa tiến chia bạch cháy cả đấy là cổ xóa nâng ảnh cổ xóa nâng ảnh chia cam mập hộp được chứ nè vì sự điên khả nâng cả lại anh vì chia bạch giá sáng khả sáng khả có cam đấy có phần tay khó khả nâng tích thông tha cả nâng này dây bị sáng khả cứ này dây em bị cả lệnh dây bị áp chia bạch cháy cả cam để chỉ sang khá nên dễ bị cá vén cá thành xòm tịch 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 mà nè con trai đó cả lại opa tiên chỉ bị chai ở cá cam ní cứ say để clang clang họ ngày nữa và cần mòm clang chuột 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 đôi mình cha từ thầy họ ngày giống nè ngày vô lấy vô clang vô tịch tịch vậy opa tiên họ ngày nữa bây giờ lô cái gì có sao họ ngày nữa phơ phe tràn sưng tầm rồi sưng tầm chết bầm bốn có biết sôn bốn phe rồi có sao để dân phơ họ ngay đòi mình lại ba tiền nâng này chúng cá đòi được chụp tục phe trong tập thứ bốn ở vừa rồi tục ấy chẳng tờ mình đòi xa khơi lầm o có sao này đòi sao ô việc bà phe anh phơ bốn có mọi việc chụp chẳng thế khi nhớ đòi mình lại ba tiền mình để chân tập tam phơi ba sơn này thì bàn rồi nên vị bà sanh khơi đó tu vị bà chỉ tục chỉ sốc ấy tầng ót sơ tê chỉ song kha tầng ót đó về để vô tập tam phật vị bà sanh tập than bà sanh chúc bà thanh mũi chào mũi cầm nọ đăng tầng ót na hẹt nọ mà cả tục liệt bằng na phật bỏ sốc tục cầm nọ đăng như thế na chỉ sốc bất cứ phiền nào phiền còn được thôi chịu chứ bà lên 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 lè bà thanh à bà thanh là mình chọn chuột mũi từ chuột mũi nó lên miền anh nâng bàn phật tử bà thanh đâu không thấu khó khăn đi vào bạn đấy trong tuần đi mà đong à, chỉ vứt nước tụng che cho người sốc che nó nói lại ba tiền ba tiền về bạc can thầm ấy về bạc can ưu tiên hoa bạc can mòm nó không sau mà nó có về bạc can mòm nó không tô mà nó có về cao ca bạc can mòm có cao tự thế nó không đánh op kha có về cao tự thế để ưu tiên hoa chọn chặt mạnh nó bây giờ dân sập bài à chất nó chọp cho mình đang sập bài nè thấy nhé chọp cho mình đang sập bài nó bây giờ tục vì mình tô mà nó cả lắng ở trong chụp ở sập bài nữa ở trong chụp ở tục năng tề dừng trong vô sấy mà chuẩn nô về bình nó bây giờ chỉ biết nó OPK sập mạnh thầm mà đa ở sập ở tục ấy tế có chụp và can thắt xong ở chỉ biết nó chăng là hột cùng ở về bài rùa khinh khói nè có phần tay tam flow sẽ tập tam vipassana ấy về tận nơi tầng ó tu mà nó cái đó sau mà nó cái đó opk cái đó rồi bỏ năng tầng ó cả vì bị trái cả hay luật tự đôi khnề chẳng khơi đó sập hiệp sma khnề này về tận nơi chụp chụp kịch bị môi từ rô môi đôi này cả vật này có đang cầm nọt đằng này Yolson chơi game Yolson dương hoàng ngay dương cho mùi pía nó ô trâu chùm ra chân chứ trâu chùm ra chân cho ở đây xung khăn vô sân đôi dương chi dương score phương chẳng dương score phương mình toàn chứ bác nâu bị khmê nhé chong là tổ lụ phương lên bắn nên đôi dương đôi dương score ở tổ lụ phương chứ bác bạch bì nà bạp thạc công chạp phương ở mình nà phép dương đăng chứ bác mòn thờ thơ mệnh nhé bước tại cả đăng chứ bác chẳng hãy ban chong cơ bộ phụt tra đăng ở mình tra chụp tra hàm tra cổng thơ ấy tra đăng tạ đăng cứ với chọc thầm đăng năng ấy với chọc thầm đăng năng ấy tập than cứ group ấy giảm bật cuối của bán đau của bán đây của bán chô của bàn nên cái nhất nó không phần miền bắc bẹ khác tao càng cùi mền đôi chia tầng hầm năng nó không cài ra nó phát sinh tập than ấy nó không bắp bẹ khá với trâu miền cái dạng quỳ hơi tam đang cho nâng ai
วิปรูสัตว์ธรรมเมียนบุญเมียนกายเมียนเวทนาเมียนจิตเมียนทว่านั่นไงอัดงอบกะแล้นะตามพระพุทธอเมียงอบกะแล้นี่ปัญญาเยิ้งแต่จับดามปฏิบัติเท่ายังนึกเคยแต่มวยกดกึ่งกุยยังนึกเคยบานแต่มวยนั่งเนี่ยปฏิบัติทว่าไงนึกเคยแต่มวยนั่งให้บ่มันกุยคือมันตราดังทว่าเตะให้เจ๊เจ๊เจียงเพียไหมถ้าปัญญาเวียเมียเรื่องอย่าบอกเตะสักแต่ยังเรื่องหน้าไปสู้นั่นไงหน้าสู้ย้อนนั่งตื่นนั่งน่าสู้ยอนนั่งเต้าให้ยังเจ้าทางกุยบันจมรันโทกาจนเนี่ยกาดโบกูดเธอไหมมาจองสู้นั่งอ่ะเป็นแน่นั่งไงแม่นใส่ให้เจ้ามันสนับประวัติไอ้เมื่อโดยปัญญาเบกีสมรักคุณทนเอาไปนะไปดับธรรมจักรกับประวัติณสูตรนั่งอ่ะยังไงแต่ถมสดับมันไอ้สมราชจะช่วยนะไอ้สดับถมสดับสดับให้เกิดตัวจมราอันขณะน้องพี่วันนี้มาเยอะปัญญาก็ไอ้สมราชนับไปสดับนั่งได้บาสันจะพี่วันนี้มาเยอะปัญญามันสมราชนับไปสดับถมไม่นั่งปัญญาบกีสมราชคนอโทก้าปีประโทนั่งสมราชมันรองจำกาลเตตักกาลเวียกรุบเดือดเราสมราชจะเห็นนะอากาลิกาอรองจำกาลเลยโดยเปรียญนอนจังโลกทับบ้านปฐมแม่มาดองเป็นโลกนั่นแต่ซีเยมอัตราตันองนั่นเป็นเด็กมุ่นหนึ่งสังเกตยันเดียนโลกคอมมูคอมกุยจำรานตัววิอัตสมราชแล้วปะคอมทอยการวิอัตการอันนั้นเป็นปะทจุนพ่องนะอะไรบกโกลพ่องปัญไตโลกโลกดุจเตียแสนเตียแสนเดือดแสนวิจิตรดอกทั้งไงสังเกตยันเดียให้สังเกตยันเดียกีเรยุติแปรหอนประเดี๋ยวสามปีเตียติดไอ้โลกนั่นจะเสกขับบกโกลลอยนั่นจะซาวตาลอยไอ้ตะการนั้นมันสมราชจะประหารเกิดเอาโจเลยให้โลกเนี่ยเจ้าจำเจ้าเนี่ยกัดกาจะมวยปปุ่นเจียงเกยโลกเถื่อเตอร์เราจงปรังอัดสมราชเลยอัดสังอัดไอ้แบนนึกเคยจะดาลเปียปปุ่นแทนมันเนี่ยละนั้นเนี่ยแบนเฟอร์สึกได้ละอ๋อจะได้นะเฮ้ยก็สั่งเดนเนี่ยสันซอมมันติดเตเนี่ยชี้เยี่ยมตามสมรู้มันอยู่แล้วเนี่ยนังเฟอร์นตีบัมพอดตกนักเคยเปลี่ยนนั่งบันโลทาโอตังไปขนาดตังไปโลกเลียพเนนไว้ชมกุยชมกุยเนี่ยเกรจังอ่ะลูกคนนั่งกุยดักกูดดอลจังเต้าลูกสมรักทุกกราบีอายาบัดตังบุญเปล่าเปล่านั่นนะนั่งไงได้ดาวชมกุยอดตังอ่ะแล้วไปลูกดักได้ชดมาแข่งจังเลิกเจอมาแข่งเหยียบดักเลิกเกรปนั่งลูกปะทูจัดนั่นไงให้นักเคยอย่าวาดได้ปองแตรมานึกสมรัยเปรียรหันไปนึงให้โดยอุรเวลกาสปะให้นึงพระองค์ก่อนในตีกาสปะกับเยียกาสปะนั่งสรบตัวสังมาปอนนั่งก็สมรัยโทษนกเปรได้ปองสมรัยอัดติดตะบอริยาจะสูดออดเมนต์ตัวสมรัยไปนาคือสมรัยไปนึงอัดติดตะบอริยาจะสูดนั่งรูปจีรบอกกระดาวกระดาวดอยไอกระดาวดอยพเนจีรบอกกระดาวกระดาวดอยไอโตสักกินเนโรสักเรียเกียกินเนโมหักกินเนสได้ไปนั่งไอยังจะแต่ใจจ้ะเฮ้ยสอดแต่มันจะปัญญาแต่ไปสับเหมือนไอสมรักคนทบานทำไมปีน้าไอสับนกปนนั่งไม่ก็ยังจะใจพี่วันนี้ไปจะปัญญาจันตามันจะปัญญานักเบียกัดอ long the way นั่งไอเวียนเหม็นยังเนี่ยเทวดาบางชั้นยังอดโยปีอนาตาถอยปุ่นใส่สัตว์โลกไปคอคณีคลาสดับไปนั่งจัดระเบิดระเวียกคอนเซนเทรชันนั่งอดละอดังชั้นดับโยติจามสันให้บันโยตุปิจานามองติดโยตุปะได้บาดติดอันนั้นมันสำไรเนี่ยคลาโน่บันเนี่ยคลาอดดิวัยประดารินประดาวัยประดาอันนี้โดยบัตรคุณไทยจียังนะดับไปวัยประดาหัดประดาวัยประดาอันนั้นสดับให้ตั้งปีจันตามิยะปัญญาสอตามิยะปัญญาจันตามิยะปัญญาพิวันเดียมิยะปัญญาการ follow คณีนังมองบ้านโลกสมรัยบ้านวัสดุขณะสดับสดับโดยยังสดับโลกเตะตามบนได้เวียดอายตีต่อสดับกึศปิจารณะจุมรานกายยลลงไปนั่งมาปอนอังนั่งสมรัยแค่นี้สไรบดมาจูบปองสมรัยกุณฑโทตั้งปีจูอาสจิเจียสาวตาทั้งไงเป็นบรมไปแค่เมียนั่งพระองค์สมได้ปลอกขมุยประเสริฐบดสมได้เนอตีแค่เนี่ย
ប្រោះទីខណៈខៈអទីខណៈខៈសូត្រក្មួយរបស់ព្រះសិរីបុត្រសំដែងប្រោះក្មួយឯងក៏ប៉ុន្តែព្រះសិរីបុត្រនៅនឹងស្ដាប់ទៅពិចារណាទៅសម្រាប់ព្រះអរហន្តមកដល់ហើយឃើញទេយើងចាំមើលងាយការស្ដាប់ពុទ្ធប្រាប់ឯងថាទ្វារនៃព្រះនិព្វានបើកហើយអ្នកដែលមានសោតៈគឺតិចនេះបញ្ចេញនៅដៃមកចុះដើម្បីស្ដាប់យកទៅពិចារណាទ្វារនៃព្រះនិព្វានបើកអញ្ចឹងសំខាន់អ្នកមានតិចបញ្ចេញដៃគឺសទ្ធាហ្នឹងហើយកុំលងម្លងអាហ្នឹងមិនបានទេម្លងអាហ្នឹងដែលហៅថាសាវៈគឺដោយសារស្ដាប់នឹងឯងបើត្រាស់ដោយមិនបាច់ស្ដាប់មិនសាវៈឯងបជាកពុទ្ធឬក៏ពពុទ្ធនៅមួយទៀតឥឡូវឧបត្តិភវៈលក្ខណៈតិចតកៈរបស់ឧបត្តិភវៈកម្មផលៈសេខុងខ្វះមួយខ្វះលោមួយកម្មផលៈលក្ខណៈហ្នឹងហើយអាហ្នឹងមកពីកម្មផលហ្នឹងឯងបណ្ឌកម្មផលៈដែលសរសេររៀងគ្នាអញ្ចឹងក្នុងបាលីមិនមែនប្រែថាកម្មនិងផលទេណាប្រែថាផលរបស់កម្មកម្មសផលังកម្មៈផលៈលក្ខណោកម្មៈផលៈលក្ខណោហ្នឹងឯងទៅទំថែមទំថែមសេដាក់លើនោះខ្វះថែមលោមួយបងកម្មៈផលៈលក្ខណោមានភាពជាផលរបស់កម្មជាលក្ខណៈអញ្ចឹងឧបត្តិភវៈហ្នឹងគឺសំដៅដល់ផលរបស់កម្មភវនៈរសោមានការកើតឡើងជាកិច្ចនៅពេលដែលវាធ្វើកិច្ចគឺកើតឡើងព្រោះអំណាចរបស់កម្មហ្នឹងហើយហ្នឹងហើយអព្យាកតៈបច្ចុប្បថាណោមានភាពជាអព្យាកតៈធោជាអការៈប្រកតអញ្ចឹងផលនឹងវាជាវិបាកវិបាកនឹងជាអព្យាកតៈធោពាក្យថាអព្យាកតៈធោកន្លែងនេះយើងច្រឡំពាក្យខ្មែររោបច្ចកណ្ណអព្យាក្រិតមិនលំអៀងទៅនេះទៅនោះណាប៉ុន្តែក្នុងន័យនេះគឺវាមិនមែនជាកុសលមិនមែនជាអកុសលហៅថាអព្យាកតៈធោព្យាកតៈប្រែថាព្យាករអព្យាកតៈមានន័យថាព្យាករអត់បានចាត់អត់បានចាច់អត់បានថាជាកុសលឬអកុសលជាកតៈឧទាហរណ៍ដូចយើងកើតមកជីវិតយើងកើតមកមានតួជីវិតជារូបកាយមនុស្សអញ្ចឹងកម្មជរូបឲ្យតួជីវិតមកណាអាហ្នឹងជាហ្នឹងជាអព្យាកតៈហ្នឹងហើយអញ្ចឹងមកតួរូបទាំងអស់ហ្នឹងប៉ិនចង់និយាយថាអានេះវាបាក់បោះកម្មនេះគឺសំដៅដល់កម្មជរូបតួរូបកាយនេះរៀងក៏ຕົករឿងក៏ទឺរឿងក៏ថត់រឿងកើតមកយ៉ាងម៉េចក៏ដោយយើងមិនអាចចាច់ថាមនុស្សនឹងល្អអាក្រក់ដោយសាររាងកាយយ៉ាងនេះយ៉ាងនោះទេពីព្រោះជារបស់មិនមែនជាកុសលឬអកុសលយើងមើលសម័យពុទ្ធពិខុខ្លះទឺនឹងដូចអីលក្ខណ្ឌកៈហ្នឹងទឺទឺទឺទៅប៉ុនបញ្ញាលោកមានទឺណាហ្នឹងហើយយើងរាល់ថ្ងៃឲ្យតែជេរគ្នាជេរទាំងអាក៏ធត់អាកតឿមនុស្សអញ្ចឹងច្រើនអាក្រក់អីណានៃណាពពុទ្ធថាសត្វសៅហ្មងព្រោះចិត្តសៅហ្មងសត្វបរិសុទ្ធព្រោះចិត្តសៅបរិសុទ្ធឯងក៏នៅឃើញមុខគ្នាអាក្រក់ហ្នឹងស្អប់គ្នាឃើញហ៎ឥឡូវសួរថាមនុស្សម្នាក់មុខអាក្រក់ហើយមនុស្សម្នាក់មុខស្អាតប៉ុនម្នាក់មុខស្អាតហ្នឹងរើសអើងមនុស្សមុខអាក្រក់សួរថាណ៎ណាជាមនុស្សអាក្រក់ណ៎ណាជាមនុស្សអាក្រក់មនុស្សដែលមុខស្អាតនឹងមើងងាយអ្នកមនុស្សអាក្រក់មុខអាក្រក់ហ្នឹងនឹងឯងជាមនុស្សអាក្រក់ប៉ុន្តែយើងខណៈរាល់ថ្ងៃខណៈប៉ុណ្ណឹងយើងចាច់អត់បានប៉ុណ្្នឹងរហូតដល់ឈ្មោះបានអត់អាចចាប់ច្បាស់ថាអកុសលឬកុសល
tu rup vi miên chia cơ sở rồi ạ cơ sở lại vi chẳng dây bị rương rup tăng bị cao là hốt đó slap vinh mấy nó ba tên tu rup đôi chi gì vất tờ rup đôi phê vật rup hạ tờ dạ vật thọ rup chạc khóc và xa tờ rup hôm nay tờ chia cho mô hình đạt cài bao giờ nè mình miên chia cơ sở rồi ạ cơ sở tê à sẽ cầm một phía mấy cô miên cơ sở ạ cơ sở nó lừa nâng đai trên bị chặt đó bầu chặt mình bị chia miên trên chia cơ sở lại cả cái nó chạy ọt bán nhé à lưu rú bắt được tu làn là thầm mà tuyệt hò nó bây giờ dân bác khó chí bạp su tha chí tốt bỏ lán rồi có tốt bỏ thật cổng lán mình tốt hay biết nâng này chất được thật cổng chẳng à cổ rư là ố nẹ khó chí bạp mến làn này tu rú bắt được làn chẳng được dôn môi chẳng ọt mến khó hay tế tinh mông định rút các tóc của ta chẳng đọt tại vì nhiên chứ như rút nó tóc của ta sọt xưa à lâu tôi chạm tóc của ta đã cục mấy ạ vô lấy ờ hay tu bị ba tiết của chân đây mình men có xóa năng ạ của xóa ưu tiêu hoa đôi khả nạ dân lưu kê sợ xà à khả nạ chật lưỡng sau tại vì nhiên nó chỉ bị ba đây vì thơ ta lưu ấy vì luật bạc vì ạ khăn ở xóa bây tề à nâng men có xóa rưu ạ của xóa tề tại vì chỉ phó rồi bỏ cổ xóa à ta nâng nhận nhóm nó thì chạm ọt bán nó đang mà mình đang rô vị thi ấy đâm bay vô là vô rô vô chiên nâng cổ xo vị bá hơi nâng cổ xo ạ cổ xo vị bá hơi nâng ạ cổ xo chỉ thua khó khăn nhạc đạch ở mùi hát ở mùi phòl cổ xo nâng viên xâm ra chơi chơi tần ạ căm và bật tư đôi ca xâm lạp ở đời ca thơ chui kê ấy chẳng tức này có sao ạ có sao bởi tâm hông ca sầm lạp lùa chọ plon rồi cùng nông công cuôn ạ khiếp chia bát tu chê tà nà có đoạn nâng chia ạ có sao đâu với bà lật Paul tư dù dù tớ với bà lật ở dân lưu sầm lê nhạc rõ ôi khơi rù bà rõ ảnh nâng với Paul bảo vi hà thà ạ có sao vị bà ạ ạ có sao vị bà nâng hai viên mình mến chia ạ có sao hai con mình mến chia có sao đài đạch ta nâng à cổ sở năng ai cổ sở chỉ tu cảm, đập phật bảo viết chỉ tu vị bạ, chân vị bạ nó mình ai chỉ cổ sở rồi ai cổ sở tự heo thét ập chia cả ta, nhớ lẽ, nương à, hay hay chạy ở đá chứ tu rụp mà sẩn nông rụp đi, khăm miến sao mong này cổ sở ai cổ sở tệ, sao mong từ rương chất đi, à gọi từ rương chất đi, chẳng ban đâu khăn nóng ở vạt bay thì dân đạp ngày mẹ của bố chia nước tim muối kể thì giá mình phượt bạp bạp nó cứ bạp ở bên tôi tam lâu cai vì cha chặt nó nghe vấn tha tu bay vì miền tập lâu cai được gặp lâu về cha nó gặp đói với sách tập chia bị chặt tao tưởng ở dân mơ đôi chi mâu cả liền được gặp đôi chi ông cu liền miền càng đâu thôi chỉ cháo à có rồi đập bay khai tới chỉ bây giờ là hắn đô chất rồi có đô rụp xí nâng à đô ta chất đi rụp nâu đó đài mà nô khai vì mà nô lõ tao à cọ rồi có à cọ tao lõ mẹn khai rụp hiệp đi cứ khai chất mẹn ấy nâng à tu bây giờ dân nhiên ấy cả đời mẹn rương nhiên rụp nâng về nhiên này vì vậy chi chất đồng ọ vì tao chỉ nhiên chỉ nham tao nâng cứ chất đồng ọ của mình nhiên nó đẩy lộ tâm miên ban nhiên dạy tiết mẹ nó về để chặt nhiên bờ rây cái đó nhiên sra cái đó nhiên dạy cái đó cứ chặt đúng không nâng à chẳng mang trong cái đó bọn thas sạ chặt tập bảy giáo tẹt phần nàng không biết này thông riêng chặt đây mà nô bọc bén cả miệt thầm vậy nhé hay opa tên ạ nâng à miên opa tiến chỉ hạt chặt đài để nằm ở cát nấu ốc bát đại phổ vẹn nè chỉ hạt chất mình đây thì chỉ phải chạy kia ở cát công tâm mình ở ba tiền nâng vi ở một cát nấu con ông phục thay tiệt tệ vì là bột bị phục nâng ba đại vì là bột bị ca cát lăng này chiết nâng ba đại hồi ngày nâng đầy dân cát màu nâng bọn mềm này ba tiền cho bên mềm màu ấy biết chẳng bàn chật slap năng lục ưu tiên họ được từ cầu bạc non chậm mũi lệ mũi chậm mũi lệ mũi chậm mũi lệ mũi bị atona
វាអត់ជាប់នឹងស្អីទៀតវាអត់ហ៊ានប្លែងដូចគ្នាអញ្ចឹងយើងរាល់ថ្ងៃហ្នឹងអញ្ចឹងព្រួយអើយព្រួយខ្លាចងាប់ទៅកើតអណានព្រួយតាំងពីមិនតាន់ងាប់ម៉េះហ្នឹងអញ្ចឹងបានដល់អញ្ចឹងណាអញ្ចឹងឥឡូវយើងចូលវគ្គថ្មីបន្តិចវគ្គថ្មីនេះងាយឲ្យមិនជាពិបាកស្មើកឹកទី10ភវបច្ចយាជាតិជាតិកើតមានព្រោះបច្ច័យគឺភពឬក៏យើងអាចប្រែថាម៉េចណាប្រែត្រឡប់ឲ្យឆាប់យល់មកណាស់ណាស់ភពនឹងនាំឲ្យមានជាតិឬក៏ភពបង្កើតជាតិណាភពបង្កើតជាតិហ្នឹងមិនមែនភពភូមិឋានណាគឺកម្មភពអញ្ចឹងមិនភពវាចែកជា2ហ្នឹងកម្មភពហើយនឹងឧបបត្តិភពអាត្មាថាឧបត្តិភពកម្មភវៈនេះកម្មភវៈប៉ុណ្ណោះដែលជាបច្ច័យឲ្យកើតជាតិអញ្ចឹងឧបត្តិភពវាគ្រាន់តែជាវិបាកចាស់របស់មុនទេវាកើតឲ្យបាត់កើតឲ្យបាត់កើតហើយបាត់ដូចយើងលឺហើយបាត់ឃើញហើយបាត់អត់ជាអំណាចអីទេអាឃើញលឺធំក្លិនហ្នឹងវាជាវិបាកចាស់ហ្នឹងហើយអានេះដូចស្លឹកក្រៃអញ្ចឹងណាស្លឹកក្រៃដែលវាចេញជាសតប់ស្លឹកមកហើយវាហើយវាងាប់ហើយវាងាប់អាហ្នឹងគ្មានឲ្យដោះអីទេហ្នឹងហើយបើចង់ដាំថ្មីវាត្រូវយកគល់វាទៅដាំទៀតឬក៏ដូចស្លឹកឈើស្លឹកឈើអាវិបាកដូចស្លឹកឈើអញ្ចឹងស្លឹកឈើតាទុំជ្រុះទៅលែងដោះជ្រុះទៅលែងដោះប៉ិនវាដោះមកពីណាដោះមកពីអារឹសរបស់វាដូចកម្មអញ្ចឹងឃើញទេវាឲ្យស្គុលចេញមករហូតដល់ដៅចេញស្លឹកឈើមកទៀតដល់ដៅចេញស្លឹកឈើមកទៀតហើយដល់វាទុំជ្រុះទៅបាត់ជ្រុះទៅបាត់អត់មានជាបច្ច័យដោះទៀតទេអាហ្នឹងឃើញទេវិបាកពួកវិបាកដូចពួកវិបាកអញ្ចឹងវិបាកដូចស្លឹកឈើទុំជ្រុះអញ្ចឹងកើតហើយលត់កើតហើយលត់ទៅអត់ជាបច្ច័យឲ្យកើតអីទៀតទេដែលជាបច្ច័យឲ្យកើតទៀតគឺពូជដែលជាកុសលកម្មអកុសលជាកុសលនិងអកុសលដែលដូចជាក្របពូជហ្នឹងហើយហើយរាល់ផ្លែឈើវាមិនដែលថាកើតអដែងផ្លែមុនស្លឹកមកនេះដំបូងឡើយវាត្រូវមានអីវាត្រូវមានពូជវាដោះមកជាបដូលជាស្លឹកសិនស្លឹកយូទូតដល់វាមានពេញកម្លាំងបានអាស្លឹកហ្នឹងវាមានកម្លាំងទៅបានវាមានផ្លែតទៀតដូចយើងអញ្ចឹងបើសិនជាអត់មានអាដូចស្លឹកឈើហ្នឹងមកមុនណាអាការឃើញការលើការអីហ្នឹងទេវាអត់ជាបច្ច័យឲ្យកើតឧបាទានដើម្បីបង្កើតកម្មតទៀតទេឃើញទេហ្នឹងដល់ឃើញនៅអាខ្លះសុកខ្លះទុកខ្លះទៅទៅអាទុកទុកប្រាថ្នាអាសុកទៅធ្វើកម្មទៀតដែរដូចដើមឈើអញ្ចឹងមិនអាចដើមឈើយកពូជទៅដាំឲ្យចេញផ្លែតែហ្មងអត់ទេចឹងបដិសន្ធិដំបងបំផុតអត់មានតួកម្មឯងគឺវិបាកសុទ្ធដូចដើមឈើដុះចេញដំបងគឺផលរបស់ពូជសុទ្ធដល់បានធំធាត់បន្តិចទៅបើវាកើតផ្លែនឹងបន្តទៅទៀតយល់ទេចឹងតែអត់ទេអាកន្លែងហ្នឹងវាមិនអាចថាផ្លែស្អុយអកុសលកម្មឯងមិនអាចប្រាប់ប្រៀបចឹងឯងកុសលនិងអកុសលប្រៀបដូចផ្លែទាំងអស់សិតអាចដោះបានដូចគ្នាសិតពូជល្អកុសលក៏ពូជល្អអកុសលក៏ពូជល្អដែរបើពូជវាមិនល្អមិនមែនឲ្យបដិសន្ធិក្នុងប្រែតកើតទេពេញទឹកដូចពូជកម្មអនន្តរីកម្មគឺសិតពូជពេញទឹកពូជពេញទឹកពូជគ្រប់អង្គដាច់ជាអកុសលហើយអនន្តរីកម្មទៀតទៅនរកបាត់សិតពូជពេញទឹកប៉ុន្តែពូជស្អុយអេមិនមែនពូជស្អុយពូជល្វីងពូជអីចឹងទៅអាហ្នឹងលើមើលបញ្ចប់បន្តិចដើម្បីភាសាមួយញាតញោមបន្តិចកម្មភវៈប៉ុណ្ណោះដែលជាបច្ច័យឲ្យកើតជាតិអញ្ចឹងដឹងហើយថាភវៈមាន2កម្មភវៈនិងឧបបត្តិភវៈណាឧបត្តិភវៈយើងហៅជាខ្មែរស្រួលជាងថាកម្មភពនិងឧបត្តិភពកម្មហ្នឹងគឺកម្មភវៈកម្មភពហ្នឹងគឺកម្មហ្នឹងឯងហើយដល់ឧបត្តិភវៈហ្នឹងឧបត្តិភពហ្នឹងគឺផលដែលវាកើតឡើងពីកម្មហ្នឹងនិងវិបាកជាតិគឺការកើតឡើងនៃលោកយៈវិបាកចិត្តនេះនិយាយតាមធម៌អញ្ចឹងបានថាវាអត់មានសត្វកើតអត់មានសត្វធ្វើកម្មទេវាមានតែកម្មហើយនឹងវិបាកអាហ្នឹងនិយាយដោយធម៌
tại nơi dây đòi bà nhát cứ nền nên nó chỉ nhận thuê cam hay nền nên nó bà đẹp sọt thích nồi nên nồi nồi nâng dây đòi bà nhát nâng à bà nhát nâng bà mắt châu đôi khi bà bút mên bà riêng tạ bà mắt bà nhát có bà ông bà riêng đây tại dương hòa ngay mình vô bà nhát nâng thà trâm tay chìa bà nhát dương vô thà mến tên nè khá vô thà bà mắt châu bà nhát rẻ mến này bà mắt nâng bà nhát châu đôi khi bà mình vô bà mắt có mình vô bà nhát bà mình vô bà nhát có mình vô bà mắt vì bố nè nè dây bà cọp đôi bà chá tự thế mình bán thà nâng chìa bà nhát đấy anh mến sát mến nâng mến vô đôi bà nhát nè vô đôi ca bà cắt vô đôi bà tiên nghe nhé nâng này bà vô bà mắt bà cọp chì vô bà nhát đôi mà nó skol ưu tiên hợp đi cái khơi cái cô cái thôi bị đầy ớt chẳng bà mà nó skol bị đầy ớt đăng thà cô nó cô sập bạ nè mệt có phần tay bờ sân chia mà nuôi nó mình coi thật đây ít chia vậy tế sập từ khơi rụp chân máu sman đã cố mệt tèn dương họ ngay bậc căn mà nước sạch từng ó dương sman là mệt tèn chẳng ạ bắn chua khnề nè từ đam khnề american cái đôi prang cái đôi từ đam khnề thôi bị phục lộ nữa nghe cứ ở vô nè rusi ấy nè phục quân missile lên nghe cứ ở vô là phải nhạt nong vô là mệt tèn anh nhạt amrit nhá anh nhạt rusi nè anh chạp phục lộ cái nhé cái nói ở phà tiền đấy nâng à, nâu khổng tua sân nạ nê ca ta đang côn khâm mênh sọt khâm mênh xây thay à bà cô đạ khá nê nâng hay mênh xây mơ mấy nhà thma dừng về đó là nhôm tê máu tư sọc khan tư sọc màn chá nám chá chá sạp chết đó hỏi khá mình chá ấy thế bòn mà tê tui còn sạp có rộp chung môn là nê sạp nê sạp nê sạp ung bà thma tư sân ngọt mà nước sọ lá lâu đó bà màn chá nám sọ thế nhé nè lâu mơ tam đi ọt miên ọt vô lấy đến tôi được ngặt chấn được vô lõi nè chết cứ ca cạt lăng đây lâu kỳ dịp bị bạc cái chất nên chết từ sắc prom tiên cầm mạch rốt đa chi ô bạch tại phổ vẹn ô bạch tại phổ vẹn nó cứ lâu kỳ dịp bị bạc cái chất chết từ sắc để cạo rùm nắng hay nắng cầm mạch rốt nắng ai nó không khẳng nạn đi ca và đại sản thị mình dây bìa rõ ngay nè cưng dây bìa khẳng nạn và đại sản thị rương dây mà giang tiết tha ca cạt lăng này khánh không phục tiền xám sấp mùi nâng à và đại sản thị lăng nâng và đại sản thị lăng đời xa ấy đời xa cam á phục nâng chẳng chẳng mà cái này bồ đòi thua thì mỗi niềm mà chiết chiết nâng miền phía chiết niềm mà chiết hay nâng rụp chiết rụp chiết niềm mà chết là mình chứ mua hết á niềm mẹ nó cứ sầm đau tật đó phụ niềm mà khăn niềm mà khăn phụ về tận nhất nhà sang khang vị nhiên nè đờ rùa bị chết nấy cứ sầm đau đó cam mà chịu rùa rùa từng âm miên sầm một thàn bún cam chết ở tóc hà có bàn tay rùa đã chịu phơi này cam mà phục nấy cứ sầm đau tay cam mắt chịu rùa hay ban sẽ xây bị chết chứ bác tha sầm đau tại niềm mà khán ru bị chết hai nương niềm mà chết khả năng phải đại sản thị bằng nó mà ban phải thay xây phải thay mà lại nương từng pi nương mùi từng pi nương cứ sầm đau tại khả năng phải đại sản thị nên nên cái lại nè nương này tê thằng má đã ôi không có đá nó đứng miên này mơ mà miên là thế chẳng sẽ đã phải thèm chứ nè đã chạy từng niềm mà chết nâng rụp chết nâng không có đã phải sẵn thị tăng ở mình rõ bê là dân rùa nâu nê tê rõ bê dân rùa nâu ở nâng xe nhìn tiết đôi thái chết mình nó mà nó chỉ đẹp chết thị mà rồi nãy tiết nâng nâng bà bà ca nâng của cam mà phục nâng bên nó mới cao chiết chiết nâng sĩ kế chiết nâng cứ tu và đại sản thị mến chiết khmai mến chiết duôn mến chiết chân này thamai như vậy bị chọp duôn duôn mến sản ôm bố ai thamai ọt như vậy thamai bị thlop mến khăn ông che tả nà mơ nghe ấy chế như vậy bị thlop tăng vì mày mò yun chân xiêm khmai chẳng á nàng dân hào pịa formal là Cambodia Campuchia đâu vậy cắt cắt khmai đâu
nâng à dân nâng à khmai yun chân cha mấy nhá miền tây à nó mau bị bạc can đi ra là khăn vàng gì chẳng opa tiền đi nâng à nâng à buồn nâng hay đào từ rupa chiết nấy cứ cam mà chữ rupa nó không rupa khăn chẳng khăn pram cả nè bệ san thị cam chất ô tô à hà nó chưa bạch chay ở cả rupa rupa là cả bị cam đôi chỉ vật tử rupa ấy chẳng á hạ thì dạ vật thọ rupa khổ bất sa tử rupa khen là bất sa tử rupa ấy nắng rùm nâng khuyên vật chia sát thơ cao đi kê ách phá bạch đông bàn tại kê ọt ách phá hạ tự dạ vật thọ rụp bàn này tại cả nà căm lên chia bạch chay ôi cát tu bạch phá bạch đông sẽ ngọp này nè và căm bên nâu bạch cát hạ tự dạ vật thọ rụp nâu khăn nông cả lại nâng bàn nâng ai rùa tỏ tự tiệt bàn nè nè thầm ấy rụp rụp nè cam mà chưa rụp từng âm miền mà phây nè bằng khăn tha nó không cần đặt để san thị với ở rụp mà phây vậy thà mai thợ bờ điên rụp chọp té mà miền phê đạp lên lên đó nè lâu phần năng ấy mình bây giờ lấy chờ nè tục phê lo nhận nhôm nó khi lo miền ấy mình ấy chẳng hỏi bị mê điên nâng ấy, ảnh ấy trẻ ơi trẻ ơi, mong ấy xem nên có thả ọt vô tê từng phía dìm phô thở tập phía dìm chẳng hãy tùm riêng bằng nắng vô dễ đôi thma thả thma ô mà xa ní mến toàn lùm ạch tê thma ạch lùm ạch chở nê đăng thầm mình vô còn nói vô đăng thả ô à vị trí nó ấy kê là dân xạ lực xạ lòng mình mà ấy chi à vị trí nó cứ mâu hạ chi tật sắc nó khôn nóng à có soi chật đọc pi hay nhé nàng hai đo tư chi bị trái ở cát song kha nó ấy kê song kha nó cứ cầm nàng bàn đo phần nhà bị song kha mà hai có soi một bấy nó rupa vajra có soi pram à nên chi bị song kha cứ a rupa vajra có soi buồn hay đó từ áp bồn nhà bị xoắn khá anh đang áp của sò chợ đập pi đúng rồi nè anh đang phần này bị ba ọt rọp ấy lại xoắn khá nó ọt rọp ấy rọp nó không bị chai to tiệt đó là xoắn khá chỉ bị chai ở cát bị nhiên bàn miên bị bạ nè vụ bị bán thôi cách bị đại xoắn thì bị nhiên nhé chẳng quan tâm khăn na, nhớ nhung sẽ đáp tham ác đôi tham chia chở nhớ phần ắt chở này tham đăng ta, khả năng đăng này, cái này là đăng tha với máu pì nà, bất đắc chắc có mình cho chết chết từ sắc rụp, ba đôi tham prap chẳng tạm mình chỉ ba chết chết từ sắc rụp từ riêng âu của pì nà gọi cho bà đây, đôi mình đôi riêng cần nứt đó ta ắt che bột đỏ côn trái từ riêng say gọi che đà cần nứt năng, rồi lấy nâng à rút mà phê một bấy chưa được sắc hai phí chật mà rồi phê mùi rưu có phải sao bằng buồn nâng dù là bây giờ chứ ba ta bắt nâng tự riêng copy ấy của dù này copy dạ sẽ của dù này ôi tên nông thua thua bộ phụt ưu mê với mà bị nâng chân mặt cú ô côn bệnh anh nó rút thê cha mình tên nó thê cha nó được bộ sát nà của lòng từ pram rồi cho nám đầu lục riêng riêng à cần lưu áp bị thom bằng buồn bò chạy nâng bộ dân tôi riêng bày đọ mong riêng ở dưới mai cái riêng ở dưới này bởi tôi mới bày đọ mong á ở dưới này chẳng bằng nhôm khá năng cùng tha chung mua quạt cả mà tôi đi quạt uốn thả quạt an bày đọ cho bì chọn mà thật xa thụ bì cáp chi dìm an phần mà đang thay nhôm ai mình dồn tê cần ai hay tôi cả chất ở dưới phần năng còn dạ đang ngay nó mất năng và quạt uốn á quạt uốn an cho bì đọ thật xa thụ chi dìm phần tê áp bì thom nhôm an dồn tê dồn tê thần ni à mà rồi si tầm riêng lên
đây mình vô bo rằm mắt hay tụi an bị đọt vô từng ọt ai vậy ọt ai sum bây ta nô không vì nấy cái chữ nô không có sốt cái chữ ta ọt che mưa ăn được cả đây cá không vô tay bị đọt nâng ban ta chấm này rương kha đối với ông sum mấy kha với ông sum đại chỉ còn thua kha nâng dương ai vô chẳng á dương ai vô được không ăn cơ tạng cay ấy nâng anh nâng vì mình phổ bát rương rau được gọi là ông lơ cô mê đi ca phim thêm ấy tí tụi nâng dồn vẫn ta chô đo sốt chữ chữ và sốt và bà riêng chiếc áp thòm tiệt tình nia mong phù và sốt khá bà mình vô lòng thốm vô đi ui tiên dây chân dây ta ấy tê mì phu mì tê chạy là tê phu mì cạ thô rồi cái chất ấy nà nấy cà thma bà rai thòm mà bọt á cực thà thòm bọt nóng xa ra là cả lãnh lọt xa ra thế đôi mà nô bọc bên cái mía thòm ấy xuân mà nước mà nấy vô đo sập hề viện đại bọn xâm đài miền tên đừng như thầm nô bọc bên cái mía thòm mía thô thằng lái miền chất kì vật thiên chết tha đó vật thiên mấy cái này dây bị xăm vào chỗ ta thô thế vì mình đôi dân kết à vụ chất trong tổ nát với tổ năng mến không đây năng này vì chẳng mến ấy bà nà không đây bọn phụ dối không bò rằm mắt ưu tiêu hò chất kì vật thiên không đây ấy vô bà nà vì cáo kì vật thiên đây thô thằng lái xua ta thô thằng lái nó thô ấy tiệt à lời dân mình đang là thô tàng lái mình đang ấy thà thô tàng lái miên chất chi vật thiền su tha say chỉ chất hay say chỉ thô tàng lái đang ọt bỏ riêng bỏ ra mà ọt đang tê mà prai tăng nâu nê nó bằng nguyên vô lê chỉ thà đó chi vật thiền khăn nông lẹ cả nạ cả lãng đầy chi ti à sáy rồi bỏ phụ thô tàng lái nông đối phụ chi ta sắc đầy thao riêng là ngày sau đúng không ạ? Tu chế tự sắc năng anh đã chụp bịa thật thô tàng lại hiểu lấy năng ấy thô tàng lại cứ bụi chế tự sắc năng anh ba mình chết chết chế tự sắc xong bây tạm mình ôp bóp bên cái mình nó còn vô đây mình bạch mòn dây thế năng thông không này ấy thông không này thả thô tàng lại năng ọt vọt tầm miên chất ọt bàn hiểu lấy ủ tế hò nếu không chất mà đố miên chế tự sắc xăm và dụt mình xmai khả nế phụ thị ban chạy vì nhiên đọc miên chế tật sắc cát dặn chán trăm ta phẩm phần lệ phẩm phần chẳng chế tật sắc xem xem viên mình cát có bàn đây có ai nhắn chật mùi đuông nó ở cát lãng xăm bây giờ tật thô mùi nó ở cát lãng bàn có bàn tay rôl vọt tầm miên rồi bỏ chế tật sắc ọt vọt tầm miên chật ọt bàn này chật chật thông không này nâng ưu tiêu hòa dân màu riêng chăng ạ dân khá nia và mà nẹ ọt mà nẹ bì nẹ có thamai và riêng bàn đây thầm đôi chỉ chật nẹt châu rùm tàng lái đôi chỉ chơi từ sắc năng chăng để thắt thua tàng lái nong thấy nhé họ đo pe đôi chỉ pe sợ tệ với cả lang ta không sao và nẹt thua nằng vụ sao và nẹt chật nằng đo pe chật nằng với cả chỉ ạ có sao là chật admin vitamin sợ tệ thế chẳng nấu pe nằng admin vitamin sợ tệ có chật nằng cả lang bàn đáy chỉ mũi nằng ạ có sao những vị bậc thiên khang ạ có sao nằng tiệt à thấy nhé tô xạ với khăn mê này tô xạ với cái đau mê này chỉ lẽ cả nạ chưa được sắc có vấn đề với ca ta không tô xạ một chất bị đuống nó về để chất cao nó không sao và nạ vì anh miên sức tổ cao nó nắng thế chất miên sức cực tì cả lại và thiên không đây nắng hay ta mình chết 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 sắc thá ba là thá và ấy nẹ vô thua nó tự tế đang rộp sập rồi cổ ngay và nằm dốn ưu tiêu hoa đôi cả lại anh ông ta thả và số đó kia thá đây lọp ta lư cái tia xung bấy lúc bó tia của tia khẩu đây chôm đó lè ta mình chế bó ra mắt mà lọp sạp ong lè chúa đó lè cái lãnh tu răng cầm mẹng ạ xa rây răng cụ hia xa răng tuân là về rì răng chia bà số chia kia thá tê tu răng cầm mẹng phải tam bịa thay chất chứ thông chia trách tôi chẳng ngay đồ trách tôi chẳng ngay có vô thay ná đồ dự sọp tôi chẳng ngay khó thật tê việc thả trái tư chẳng ai chỉ việc này giấy có bằng đây không ạ tình này nâng hà thả bà sốt chứ đâu đợi ạ trái tư chẳng ai mình thì phải đăng rương bàn chẳng ai việc ọt mình chinh vì rù cái tê tại dù thả chất chinh vì rù cái cứ khỏi thấy nhé thì hà là lâu dương mơ bà cài lúc dương lệnh mơ khơi bà cài phìm bần xu thả chất đại chinh vì khu luôn à thả ọt tê kết lúc đo làm bình dương đăng thả vọt phân nông này nè chẳng ai á xí hay tụ bay anh cốt anh đất từ cao anh nó có chung một thằng ngay đây du hời có chung một thằng ngay đây có chất nó cực đăng này thấy nhé vấn đề xưa thì chất đại trên vì riêng cài nhé no
bơ mân dô bò ra mắt mân dô tê chẳng mân thamá thà xông bây tập bà sốt nó cũng dô đá và sân bơ mân dô bò ra mắt tu rèn cầm mẹn á xa rây răng mình bà dô lê cư vì mình mên xa rây rạ rụp hiệp ấy thạch bàn cụ hê xa giáng chất nâng chì thơm mà chết á xa rây nó không cụ hê cụ hê cứ vật thọ rụm hay đôi chán cứ hạ tự dạ vật thọ rụm năng bơm mình vô vì rụp bò ra mắt ọt vô lê nhé sơ mê à nâng à họ ấy cụ hê xa giáng ê cả chả rằng chất chứ thơm mà chết trạch tư tại ai mà sẽ đạp lô bò ra tết đập bà kai tê mùi vô dô ọt rơi lại nâng lô thà trạch tư tại ai mình nây thay dân cực vô ọt đôi khá nìa mà đại cực xên ấy cực xên mình không nây nâng à trạch tư tại ai không nây thà không mùi khẩn nạ cát bàn tay mùi đuông cụt không mùi khẩn nạ cát bàn tay mùi đuông cụt xông bay tới chặt dương nâng chặt dương ở đại chụp khả nế tê còn dây thường mùi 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 kế không nây nâng phục bút bà dô cho ba thà tăng bị cát mau là hốt đó bên nâng ạ chặt dương mình đại chụp khả nế tê à chặt khăn hay chặt sả lãnh chặt sọp chặt khơn chặt lưu mình đại chụp khả nế tê nà lột sân bàn mùi tiệt cát lột sân bàn mùi tiệt cát lột sân bàn mùi tiệt cát đôi mà xin che chẳng mà xin che bị stong mũi tiêu phồng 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 à phồng muốn nâng phồng còn đại chụp khné tê phồng mất bạch cá thay bạch cá thay bạch mình đã chụp khné tê chờ ron phồng phấp che bị muốn nâng mình đã chụp khné tê đôi đôi cái dân che chát che hai lột tay chát che hai lột tay chát che hai lột tay à che muốn nâng à che còi nâng à che bắn top mình đã chụp khné tê cứ ban từ mũi mũi chẳng không đây nâng chẳng chẳng phải chạm một bên thà ba mình chỉ ba bỏ ra mà được thôi tê công tử viên thì che bịa một phút vì thế chay mình trâu tê tam ca vô bò dương nâng cái lá chốc không mô tật sạc nâng à nâng à khăn này cạm mò rồi nãng trâu trâu hả nâng à chẳng bánh cái tháo riêng áp bị thom vô mà thả riêng áp bị thom short cut chỉ tìm phật đầm bay vô thô đỏ trà nó không bay đỏ nắng á cứ riêng bò làm mặt nắng hơi cứ vị thi cắt phật này đằng rồi ấy vị thi cắt dương nắng này bây giờ mình vô bị bò làm mặt nắng té ăn muối chừng ngọt muối ăn muối chừng ngọt muối ăn muối chừng ngọt muối xong bây giờ cắt nó không sơn nó không vì nấy nó cắt nghề tao đấy bờ ớt vô là bị thom nè chẳng bán trên nó không cầm pi ăn từ xa lên đấy còn ra lực về đặc thái lực lực mong chẳng tha đại chúa thật thông mà cật thức á tuôn từ che bò mặt nè ông tha mấy này phi khó nè con từ che bồ thó tai mình vô bò rầm mắt nếu mình chỉ ba nó không bò rầm mắt và ông mình hiểu thông mà cật thức lời thông mà cật thức á chẳng mà tham chia từ nôm bôi thông cật thức riêng tư bạch riêng tam trong ngân hà tham các bạn đấy riêng tam say của riêng tư khai lô tha ê điên tam tham ma tới việt tử tham ma điên thạ tiệp chiêng ấy chẳng hạn này ưu tiên ho việt tử hắn anh điên đòn ấy bại nhà bạt anh điên đòn một đứt đến một đập san rồi chia không biết một đứt sấy phong nữa bật tử chỉ mua năng tham bạch đập tham ma tê tôi điên sấy điên tử ơi tới che hạ bò ra mặt nồng bạch một đập tham ma của bạn này ở đây gì pi pru lâu bạch chạy dạng chỉ ba tháng cana pol thô mình vô nó không bỏ ra mắt và cắt chỉ phơ ôi lùm đắp lùm đòi thô nó chỉ bộ chỉ bỏ bằng nhát mình chỉ bằng bằng nhát bỏ ra mắt mình chỉ bỏ ra mắt cái nhé chạy ở đây tê đòi lại thì khóc nè chỉ bỏ ra mắt ông ta thà tua lô pol thô cái đây có háo thà thầm cái thức tua mình pol thô cái đây có chung mà thầm cái thức đây của dân thầm cái thức đòi nè tê sna bằng dân hàm chắc ấy bạn phụ ông thảo này thầm mà cái thức tôi bây chìa bồ thua cái đấy mình bồ thua cái đấy ôi ta chết chứ bác nó không bỏ ra mắt hay là thầm mà cái thức này bố ấy bà lúc bồ thua có chứ mô thầm mà cái thức bố lúc tay tay cháy lùm đập thua nó ở chứ bác và nhát đăng và nhát bỏ ra mắt đăng bỏ ra mắt ớt cho lúc cái lòng tay bà lúc mình mên chỉ nhẹ tê sân à lúc mình mên chỉ nhẹ bồ thua có chứ mô thầm mà cái thức đấy bố ấy bố bảo mến kỳ xu lộ lộ nâng chạy bạp kê dàng chứ bà nâng vì mình chăm bạch đọt đọt đá tê sạp bằng bằng mơ thăm cả thức ấy
mình bách đa tê sơn đây ao tê chế bạc bảo mật có chúng ta tham ở thực đấy pru tha mình nu ruộng nông đại tham suy khné soi vô lẽ hãy tình giấy trâu mà ăn chụp bọc gì vào này tha khmien ấy phàu cắt chieng điên bảo mật năng tê bởi trong vô bộ thô bẩm bảy mươi bốn phần mà tham khán năng á cung tu riêng áp bảy mươi bốn phần mà tham khán năng môn đôi dương trong tu riêng cho chấm niên ấy bẹp phần năng nếp xia chẳng á cung tu riêng say môn mây lên cung tu riêng ấy môn bột đỏ cồn chạy riêng bẹp năng tàu sần năng ngày cơ được sần ấy thưa em dây men đan lẹ cơ bột prey nè prap tự nhồi bằng cái riêng à lỡ mà chọc phần năng hay nhận nhôm khăn nó men ấy ớt lấy cho hả mà chọn xu với chẳng mà xu tha phù đôi mà phải vô thôi chẳng tới quên một khoa nẹ khăn này thì thay phải như vậy chọn chọn về vậy nè ai cho dân đạp tới mạch bàn ọt khăn ấy bài chìa scan mà rồi thưa mà vậy bị pop và hết này cả sẽ đạp năng tích mà nó vô thả mạch làm à đạp tích này tam bất cả nhà sẽ đạp tới vị phía tới đăng lục hồ vì phù lục hồ vậy vậy trăng trăng hay bài dân vậy trăng bia bắt po đặc cái chờn phù ấy nhạc lá quạt ở chỗ chất thoáng này tay cả nhà vô vì phù cho nghỉ thai dân vô đăng tha anh đang bị chỉ ca bất đó lục hồ hay chẳng vì mình hưởng ấy thời khẩn vì phù ca bất vì thời ca bất quản tha nè khá nó không sửng cung dương nó quát quả cho chất ca bất đi tại vì vậy ca bất quát trần đặc khăn ấy phụ ấy phụ quát đừng đừng mình quát cho chất tờ ấy đài là việc tại tha bà chô hư môi cổ quát ạc dồn hay quát đây tha bà chô hay phía trần nâng dân trong tha mà chứ nâng dân thì bà phẻ với lúc cụ bỏ đạm mì cái đâu hay vậy bà cho bà chìa ngay tao là cũng đã mê cái đó mốc lệch ơ lì bộ cái này mùi bất phê ai đại thọ sẽ đạp lực khủ bê khá do tư bị phía đại tả lực khủ do tư quen nghe bị phía đại tha sẽ đạp lục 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 chạp xem xem chẳng á bị phía đó bị phía tới nơi đại cái tha lực khủ dạy máu bật bật hay ở đây chẳng dạy tha đôi bật bột chẳng còn mình để cám cái tha bật bật cứ bật mỏng á còn ở đây tha bài ao dương khai áp thai và thoi gì hay phịa chớn nhưng sẽ đạp tới để con xem xem quạt giấy đi tha quạt chớn tờ quạt dồi quần tay bên khác quạt hiên giấy cá bớt đây quạt chớn cho nơi cả đạp quạt đi tha ao sẽ đạp tới kê kê dồi kê tờ túa cả tờ túa mình tờ túa cổ tam mình tờ túa tờ hay bậc cả nào bên cả nào ở bên chợ lục khu để xa cá bớt cứ bớt muối cứ muối pi cứ pì hay cả nào chân này tờ tha muối mùi vậy pi pi vậy hay ta sẽ đạp vô hói bạch mà phẹp bị ọt phương ta mê ta hai dối cái dù bởi phù phía chờ nơi nó cái chờ nên chân là khủ bởi phù sẽ đạp tới nhung sẽ đạp chờn cả nà dù mà bị phía chân là khủ phụ thì con xem xét đi cả nà gì mình chân quạt ọt bạc khom lực khủ có ọt bạc khom này tài khoản hai lực khủ vậy thật bất cứ bật bà quạt nó quạt như vậy nơi hiện chùm tài cả đá đây tha quạt ọt mình lược ai ai hai thol bật bạc khó thì quạt như vậy hiện xe cả đá cả đá đó chẳng tới nè cái sẽ đáp tới cái chơi tha hứng chấn đây là việc tha thì tha bon salon chấn quát chờn tha bon vì ở ban ấy mà quên nhỉ tay bờ sân chỉ tha chỉ tùm liêm tùm loạp hay bờ thọp bon hay cả bon từ chấn tới cái phơ ao bây giờ phụ ở phụ bờ sẵn nơi tha hứng chấn bon bàn bờ lục hú bờ chỗ phải tha việc bon việc ban ấy mềm đành chấn dương dương bởi vì phía má dương cơ tha vì ở ban ấy mềm chấn dương của tha bất cứ bất mòn ập ngược mẹ nè nè mình đang tăng chất nè nè mình khi em cần ná trong nè sông tu bỏ ăn tích tiên sông một ca đôi thà môi mình dây nâng bỏ sài nâng lọ hơi hay khi em cần ná còn là sông tích ấy thà đôi thà nè chủng ngư khá ai nâng từ tu năm là vinh nâng bàn nè khá ọt bồm từ tu lê bốn được cười nào ô là vinh ọt châu chất chẳng á, đoàn chẳng đó bị tay người ta
៉ះអារម្មណ៍អ្នកដែលមិនចូលចិត្តនឹងអានឹងអញ្ចឹងខ្ញុំកណាគ្រាន់តែយល់តិចប៉ុណ្្នឹងទៀតអត់ព្រមហើយធ្វើម៉េចបានជាបើយើងមិនប្រឹងសូមអរប្រគុណប៉ែមប៉ែមប៉ែមឈឺពោះអើយថ្មធ្លាប់អរគុណអ្នកដែលនិយាយត្រង់ព្រោះចាំមិនបានថ្មមុនបយលធរអីទៅកន្លែងខ្លះដឹងកំពុងតែជឿអីច្រើនអញ្ចឹងណាថ្មច្រើនសួរមុនសួរមុនមើលថ្មនិយាយលោមលោមចិត្តប៉ុន្តែនិយាយកុហកប៉ុន្តែបើនិយាយត្រង់ត្រង់វាអត់ផ្អែមទេចង់បានមួយណាភាកច្រើនគាត់ប្រកាសជាចង់បានអាត្រង់ហើយមែនទេប៉ុន្តែដល់និយាយត្រង់មិនខឹងហ្មងចឹងបានអឺដូចពាក្យគេនិយាយចឹងថាគេតែងតែឃើញសមោចងាប់នៅក្នុងពីងស្គរគេកម្រឃើញសមោចងាប់នៅក្នុងពីងអំបិលហ្នឹងងាយវាអត់ចូលចិត្តទេពីងអំបិលនឹងហើយពាក្យត្រង់ពាក្យវះកាត់ហ្នឹងអញ្ចឹងបានស្មាហៅញាតញោម baby baby បោះសត្វហ្នឹងខ្ជូតណាញាតញោមយើងខ្ជូតតាញាតញោមទាំងអដែលគាត់ជោគចិត្តបន់ស្រន់ជោគចិត្តធ្វើតាមគ្នាហ្នឹងស្មាថាជា baby បោះសត្វឲ្យខ្ជូតខ្ជូតណាខ្ជូតវាល្អវាល្អត្រង់ថាស្ដាប់បង្គាប់ហ៎ដោយអាចារ្យនាំធ្វើអីត្រូវនឹងឲ្យទៅគេប្រកាសធ្វើបន់អីត្រូវនឹងអញ្ចឹងណាអាហ្នឹងបើយើងប្រៀបធៀបនឹង baby គឺ baby ល្អហើយម៉ែប្រាប់មិនធ្វើចឹងម៉ែប្រាប់មិនធ្វើចឹងតែមិនមែន adult ទេមិនមែនអ្នកពេញវ័យទេធម៌ពុទ្ធតើអ្នកពេញវ័យតើមនុស្សចាស់បានស្ដាប់បានណាមិនមែនចាស់អាយុទេណាចាស់បញ្ញាចាស់ការគិតឃើញទេអញ្ចឹងបានឆ្នាំណាស្មើពេលចូលឆ្នាំស្មើជូនពួកឲ្យឆាប់ចាស់នោះហ្នឹងហើយហើយពេលព្រះអង្គប្រមាលមើលបនិស័យព្រះអង្គអត់ប្រមាលមើល baby បោះសត្វទេណានៅ baby បោះសត្វហ្នឹងអត់ទៅទេអត់ទៅជួយទេអានោះថាអានោះថាតាមតអូអញតាមម៉ែអញតាមចរុនចតាអញតាមអាចារ្យអញតាមគ្រូអញហ្នឹងណាអាហ្នឹង baby បោះសត្វប្រពន្ធអត់ទៅរកទេទល់តែមនុស្សហ្នឹងចាស់ខ្លាដោយសទ្ធាដោយបញ្ញាវិទ្យាសមាធិចាស់មានតែគំនិតចាស់ទុំចេះហ៊ានវះកាត់តែនិយាយទៅវះកាត់ហ្មងឃើញហ៎នៅពេលដែលព្រះអង្គទៅប្រោសហើយទោះបីកំពុងធ្វើខុសអីក៏ដោយធ្វើអីតាំង100ឆ្នាំហើយក៏ដោយក៏ភ្លឺច្បាស់បោះចោលព្រោះអាហ្នឹងមនុស្សចាស់ហ៊ានអាកាត់តែដល់ស្ដាប់ដឹងដែរតែអាហ្នឹង baby វាមិនមែនជាការយល់មែនទេណាដឹងដែរតែដឹងដែរតែនឹងអាដឹងដែរតែនឹងដូចអត់ដឹងដែរនឹងចាំដូចចាស់ទៅវិញអ្នកខ្លះស្ដាប់បានហើយប៉ុន្តែដូចអត់ចង់ចូលក្រុមអត់ចង់ចូលជុំជាមួយគេមិនដែរចាស់រឿងចូលក្រុមឬក៏មិនចូលក្រុមអត់បញ្ហាអីសំខាន់ឲ្យតែគិតត្រូវដើរត្រូវនឹងនៅតែឯងក៏បានដែរអត់អីនឹងហើយហើយបរិស័ទល្អមិនប្រកាសថាត្រូវទៅវត្តរហូតមែនទេសម័យព្រះគ្មានណាទៅវត្តរហូតណាអ្នកខ្លះមិនដែរជួបប្រពន្ធម្ដងហ្នឹងប៉ុន្តែឃើញធัวព្រះអង្គថាឃើញធัวឃើញតថាគតនឹងអ្នកខ្លះក្នុងមួយជីវិតមិនដែរជួបពុទ្ធពធប្រសងអីមែនទេមិនដែរជួបអ្នកខ្លះគាត់នឹងដឹងតំណឹងតាមបាសក់ស្ដាប់ធោះដូចគ្នាទៅប្រាប់គ្នាហ្នឹងក៏ថ្វាយអង្គមពុទ្ធទៅយ៉ាងងាយមកគ្នាមានយន្តហោះណាជីកឆ្ងាយសឹងអីក្នុងអ្នកខ្លះប៉ិនយើងរាល់ថ្ងៃដែលហៅថា baby បរិស័ទហ្នឹងឲ្យតែទៅវត្តរាល់ថ្ងៃសិលហ៎ជុំគេទៅវត្តអាហ្នឹងបរិស័ទល្អគេណាល្អរបស់គេណាហ្នឹងហើយសំសល់ឲ្យបចៅគ្នាហ្នឹងបោះសាត់ល្អហ្នឹងណាហ្នឹងទៅធ្វើអាចារ្យទៅធ្វើគណៈកម្មការទៅជួយវត្តឲ្យទៅដើមលុយវត្តគ្នាសាត់ល្អហ៎សាត់ល្អរបស់គេហ្នឹងចង់និយាយហ្នឹងហ្នឹងអញ្ចឹងបានថ្មថាអើយម្នាក់ម្នាក់តាំងចិត្តជួយពុទ្ធសាសនាដឹងជួយនឹងជួយជន់ប្រលិចតែហ្មងណា take advance គេថា take advantage យកដូចថាអាហ្នឹងគេថាម៉េចចង់និយាយថានិយាយយក credit ណាខ្ញុំហ្នឹងអ្នកជួយនឹងជួយស្អីជួយតែខ្លួនឯងមិនរួច
ហ្នឹងហ្នឹងហើយព្រោះយើងឃើញតែយើងតាមក្បោក្បាច់ក្បួនខ្នាតច្រើនពេកអត់បានស្ដាប់ធម៌ទេឥឡូវញាតិញោមមកជួបថាភិក្ខុច្រើនគ្មានម៉ាម៉ាច្រើនទេគ្មានសម្មាសម្មាអីច្រើនទេចប់តែឆាន់អង្គុយបយលធម៌មកអញ្ចឹងសំបីតែថ្មបយលធម៌ហ្នឹងយ៉ាងច្រើនរីកិយាបន្តិចនមស្ការបន្តិចអាហ្នឹងតន្តិចបានណានិយាយសាច់ការហ្មងទៅហើយតែតាមបែបបត់ចុះឡើងចុះឡើងអត់ជាកំណត់ឲ្យយើងគិតពិចារណាទេឧទាហរណ៍ដូចបែបទេសនាបុរាណហ្នឹងមិនថាយ៉ាងម៉េចប៉ុន្តែទេស100ឆ្នាំទៀតក៏អត់កើតបញ្ញាដែរឧទាហរណ៍កណ្ដាចាប់ផ្ដើមជាមួយអាត្មានោះចាំខ្លះពីក្មេងមកទេចឹងទៅដល់ត្រូវសម្រួមឲ្យស្រួលទូបីធ្លាប់កលែមកលើមិនក៏ដោយទោះអាសភាពពិតរបស់លោកហ្នឹងកលែមកលើមិនក៏ដោយតាទេសនាគេត្រូវធ្វើឲ្យស្រួលចឹងហ៎ទីឲ្យស្ងៀមចឹងហ៎ហើយបិទនេះបាំងផ្លិតទៀតជុងកាចាត់តារោធម្មាវត្តន្តោធរគឺពោទាំងឡាយ4ប្រការទី1អាយុសូមឲ្យមានអាយុវែងជាង100ព្រះវស្សាទី2វណ្ណៈសូមឲ្យមានពោសម្បកាយស្រស់ស្រាយល្អឆើតឆាយដូចវិសាខាទី3សុខៈសូមឲ្យមានសេចក្តីសុខកាយសុខដដែលចឹងតទេដងណាក៏ធ្វើចឹងដែរហើយសួរតើបានវាចោចស្អីខាត់ពេលហើយទៅមើលពុទ្ធដាល់ថាចឹងម្ដងហ៎អត់ទេសូម្បីព្រះអង្គនិយាយពីពោ4ប្រការហ្នឹងមិនមែនរបៀបយើងទេព្រះអង្គថាចាត់តារោធម្មេវត្តន្តេអាយុវណ្ណោសុខังពលំព្រះអង្គពយល់ថាពោ4ប្រការគឺអាយុវណ្ណៈសុខៈពលៈនេះវាចម្រើនទៅដល់អ្នកណាដែលចេះគោរពគ្នាដែលមានសេចក្តីគោរពបានវាចម្រើនអត់ដូចស្រុកខ្មែរយើងរហងៃវាលែងអាយុខ្លីអាយុអើវែងវាទៅជាអាយុខ្លីរហងៃវាលែងគោរពវាលែងគោរពច្បាប់វាលែងគោរពច្បាប់ចរាចរណ៍ឃើញបើកបុកគ្នាស្លាប់រហងៃការណាចេះគោរពគ្នាការឲ្យអភ័យគ្នាឲ្យផ្លូវគ្នាវាអាយុវែងមិនប្រមាថគ្នាឃើញទេការគោរពការឲ្យតម្លៃគ្នាឲ្យសង្គមហ្នឹងវារស់នៅអាយុវែងពពុទ្ធសូម្បីតាពូក៏ត្រូវមានហេតុផលដែរអត់មានឲ្យទេពពុទ្ធអត់និយាយគេថាងពោ4នឹងពោពពុទ្ធឲ្យមែនឯងមែនពពុទ្ធឲ្យពពុទ្ធបយលបយលថាបានអាយុវែងបានសេចក្តីសុខបានពោសម្បុរល្អបាននៅកម្លាំងកាយនឹងវាដោយសារហេតុរបស់វាមនុស្សចេះធ្វើសេចក្តីល្អដល់គ្នាចេះគោរពគ្នាចេះឲ្យតម្លៃគ្នាឃើញទេអាយុវណ្ណោសុខังពលំគោរពដល់អ្នកមានគុណធម៌គោរពដល់ចាស់ព្រឹទ្ធាចារ្យឃើញទេគោរពអ្នកមានគុណធម៌ដល់ចេះគោរពគ្នាមនុស្សមិនស្ដាប់គ្នាអោសិស្សមិនស្ដាប់គ្រូគ្រូបយលទៅមិនធ្វើតាមឃើញវាវានាំឲ្យមានការរីកចម្រើនទេកុំថាពពុទ្ធឲ្យពណ៌អត់ទេពពុទ្ធបញ្យលពីពណ៌ពណ៌មានន័យថាជារបស់ភាសាដែលវាអាចសម្រេចបានដោយសារអីហ្នឹងហើយកន្លែងខ្លះទៀតព្រះអង្គនិយាយពីពណ៌ហ្នឹងដែរមិនសូមឲ្យហ្មងអត់ទេណាធោ7ពពុទ្ធសំដែងឧទាហរណ៍អាយុមនុស្សសត្វហ្នឹងកើតមកមានអាយុវែងព្រោះមិនសម្លាប់សត្វពីបព្វជិតមកឃើញទេព្រោះហេអាយុមានអាយុវែងព្រោះមិនសម្លាប់សត្វមកមានសុខភាពល្អព្រោះមិនបៀតបៀនសត្វឲ្យមានសេចក្តីទុក្ខពីមុនមកឃើញទេសិតព្រោះទាំងអស់អានេះកើតមានព្រោះអានេះហើយមានសេចក្តីសុខច្រើនព្រោះមនុស្សហ្នឹងចេះចែករំលែកសេចក្តីសុខដល់អ្នកដល់តែកើក្នុងតកោខ្ពងពោះព្រោះមនុស្សនឹងពីមុនចេះគោរពអោនលំទោនឲ្យតម្លៃអ្នកដតីឃើញសិតព្រោះទាំងអស់អានេះកើតមានព្រោះនេះនៅក្នុងបរិច្ចៈនោះតើអហើយមានគេឆ្លងរាប់អានច្រើនព្រោះមនុស្សនឹងមិនសន្សំការចំណែនឈ្នានេះគេឃើញសិតព្រោះអត់មែនសូមឲ្យទេណាមិនមែនចូលមក100មរៀលសូមឲ្យគេឆ្លងច្រើនអត់ទេវាចាប្រពុតអត់ចឹងអានេះកើតមានព្រោះអានេះជាបច្ច័យនៅក្នុងនឹងទាំងអស់អមានប្រាជ្ញាមានបញ្ញាព្រោះការចូលទៅរកសមណៈសាក់សួរបញ្ហាមើលឃើញទេក្នុងអង្គត្រណកាយសតកនិបាតបងថាមានបញ្ញាចម្រើនទៅបានហ្នឹងគឺទល់តែអ្នកហ្នឹងចូលទៅរកអ្នកចេះដឹងណារកសមណៈព្រាមអ្នកសម្រាប់ចម្រើនដោយចិត្តឬក៏បណ្ឌិតណាជាអ្នកមានប្រាជ្ញាទៅសំណេះសំណាលទៅសាកសួរបញ្ហាទៅទទួលបានការយល់ដឹង
ឃើញនេះរបស់នេះកើតមានព្រោះអានេះជាបច្ច័យប្រពុតមិនដែលថាសូមឲ្យអ្នកអញ្ចេះសូមឲ្យអ្នកនេះចុះគ្មានទេញញឹមទៅមើលបើមានប្រពុតអត់ទេអញ្ចឹងបានធូរសូត្រហងៃអញ្ចឹងបានជាកន្លែងមួយដែលព្រះអង្គថាអំណះតទៅគេនឹងលែងរៀនពាក្យរបស់តថាគតគេនឹងរៀនពាក្យរបស់អ្នកប្រាជ្ញនោះហើយជាអន្តរធានធម៌តថាគតអញ្ចឹងឥឡូវឲ្យតាណាតែងកណាប់សូត្រអីមួយសូត្រតែកណាប់ហ្នឹងឯងស្រៀងធម៌ហ្នឹងហ្នឹងហើយតាណាចេះបល័យទៀតតែងមកអ៊ីមេហេទីបធុបាមិនមែនពាក្យពុទ្ធសោះហ្នឹងហើយគេថារបស់ពុទ្ធដែរយកមកឆ្លោះគ្នានិយាយពីធូបនិយាយពីអីអ្នកឆ្លងយកមកឆ្លោះមួយគ្នាចុះក្នុងអ៊ីមេហេទីបធុបាហ្នឹងអាហ្នឹងធូបទៀនតែងសម័យមិនដាច់ជួនណាហ្នឹងប៉ុន្តែលោកអ្នកប្រាជ្ញតែងកាន់ហ្នឹងក៏លោកមានបំណងដែរដោយសារគ្រឿងបាយស្អីច្រើនពេកដល់ច្រើនពេកលោកថាងគិតតែទុកតែទៀនហិញធូបបានដែរកុំផ្ដាច់ទាំងអស់លោកក៏តែងអ៊ីមេហេទីបធុបាហ្នឹងដើម្បីកាត់បន្ថយអាច្រើនពេកហ្នឹងឲ្យមកតន្តិចប៉ុណ្ណឹងទៅដល់តែងហើយវាមាននៅមកបន្តិចថែមធូបមកទៀតថែមអាហ្នឹងកាន់តែច្រើនហ្នឹងហើយហ្នឹងហើយហើយនៅក្នុងធនមសការដែលសម្ដែងដល់ដោយពុទ្ធតែកន្លែងពុទ្ធគុណធម្មគុណសង្ឃគុណឈ្មោះហ៎ឈ្មោះថាម៉េចបានឈ្មោះថាពុទ្ធម៉េចបានឈ្មោះថាភគវាម៉េចបានឈ្មោះថាពុទ្ធោម៉េចបានឈ្មោះថាវិជ្ជាចារណៈសម្ប្រណាហ្នឹងព្រះអង្គពយល់ហ្នឹងតែឈ្មោះថាភគវាព្រោះព្រះអង្គមានបតិករណាមានវិភាកឃើញទេពុទ្ធោព្រោះព្រះអង្គត្រាស់ដឹងនៅសច្ចធម៌ហើយញ៉ាំងអ្នកដតីឲ្យត្រាស់ដឹងផងទើបឈ្មោះថាពុទ្ធោអត់មានពាក្យសុំអត់មានពាក្យអីទេគឺពាក្យបញ្យលថាម៉េចបានឈ្មោះថាអញ្ចឹងម៉េចបានឈ្មោះថាសត្ថាទេវៈមនុស្សាហ្នឹងព្រោះជាគ្រូនៃទេវតានិងមនុស្សទាំងឡាយម៉េចបានឈ្មោះថាបរិសតមសារថិព្រោះព្រះអង្គទូនមានបានតែអ្នកមានឧបនិស្ស័យឃើញទេអធោដូចគ្នានេះនៅក្នុងហ្នឹងវាមានបរិយត្តិធម៌និងនិវលោកុត្តរធម៌ក្នុងហ្នឹងកន្លែងហ្នឹងព្រះអង្គបញ្យលតែយើងអត់យកមកយល់យកមកសោតព្រះអង្គបញ្យលដើម្បីអីបញ្យលដើម្បីឲ្យយើងយល់ហើយយើងនឹករលឹកទៅដល់គុណពុទ្ធពធម៌សង្ឃកន្លែងហ្នឹងអាចសម្រេចទៅជាអជាជាឧបចារសមាធិបាននៅពេលដែលយើងពីអង្គុយពិចារណាមិនសោតទេមិនទេមិនសោតទេគឺអង្គុយពិចារណាថាអពុទ្ធនឹងព្រះអង្គទ្រង់បានាមថាអញ្ចេះព្រោះព្រះអង្គបរិសុទ្ធអញ្ចេះអញ្ចេះពេលយើងយកឡើងមកថាសោតសោតហើយមិនអស់ចិត្តត្រឹមពាក្យពុទ្ធទេបន្ថែមមកត្រឹមណដ្ឋិមេនឹងបន្ថែមវត្ថុដតេជាទីពឹងទីរលឹករបស់ខ្ញុំកាលណាមិនមានឡើយមានតែពុទ្ធវិទ្យាទូទាំងពីរលឹករបស់ខ្ញុំកាលណាដោយអំណាចពាក្យសច្ចៈនេះសោមទីណាសោមទីណាយកគុណសម្បត្តិទីណាញ៉េសូមសរីសួស្តីកើតមានដល់ខ្ញុំបករណាដល់ឲ្យឧត្តមង្គិនសុំទោសទៀតហ្នឹងទោសស្អីដែរហើយសុំទោសឲ្យមុខឡើងប្រហើមនុស្សសុំទោសគេមែនទេមនុស្សដឹងខុសស្ដាយកំហុសបានហៅតែសុំទោសហើយយើងឥឡូវបានឧត្តមង្គិននឹងមួយឧត្តមង្គិនគឺនឹងសុំទោសរហូតបើពុទ្ធនៅព្រះអង្គញញឹមមិនណារឿងអីមកសុំទោសទៀតហើយនេះរឿងអីនោះហ្នឹងសុំរាល់ថ្ងៃអញ្ចឹងមិនថ្មាជាអង្គុយមើលអត់មានណាដែលនិយាយសោះរឿងហ្នឹងធ្វើឲ្យញាតខ្ញុំច្រឡំអស់លេងញាតខ្ញុំឲ្យតែច្រឡំតែសូត្រធម៌មានពាក្យបាលីដឹងតែធម៌ពុទ្ធទាំងអស់ច្រឡំរហូតដល់លោកសូត្រមុនរាល់ថ្ងៃថ្មាសឹងតែ 80% នៃលោកសូត្រមុនរាល់ថ្ងៃបើលោកមិនចេះភាសាបាលីលោកច្រឡំឧទាហរណ៍ប្រកាសសូត្រមុនប្រកាសសូត្រមង្គលសូត្រយាយសន្តាហ្នឹងចប់តែយាយសន្តាលោកអត់សូត្រមង្គលសូត្រទេយកលោកទៅសូត្រស្អីផ្សេងអានេះដូចអ្នកឡើងច្រៀងថាជាបន្តទៅទៀតនេះសូមជូនបទតាពាំងពីច្រៀងដោយនាងខ្ញយអីចឹងណាដល់ពេលច្រៀងដោយតបណានោះច្រៀងបទសារវ័នវាអត់ត្រូវព្រោះនៅក្នុងសត្តបរិទ្ធហ្នឹងអ្នកប្រាជ្ញលោកតែងទេអាក្បាលនោះមិនមែនធោប្រពុតទីពីមុនស្មានស្មានធោប្រពុតដែរដងគុយមើលនោះអត់មានក្នុងបីដកអត់មានវករណីមានត្រឹមករណីទៅអញ្ចឹងទៅវាអត់មានអាយ៉ាសានុភាពបតនអត់មានទេបើដល់ពិនិត្យពាក្យមើលអូគេតែងអានេះគេតែងអារភៈកថាថាដូចកាលនោះវាមានរឿងអីហើយបន្ទាប់ពីស្វាត់ជ័យធោហ្នឹងទៅវាកើតរឿងអីហើយយើងនឹងសូត្រនៅធោហ្នឹងឥឡូវហ្នឹងប្រែថាអញ្ចឹងអេប្រិតតន្តំភណមហេយើងទាំងឡាយនឹងសូត្រនៅប្រិតនោះក្នុងពេលឥឡូវនេះ
ដល់ពេលថានឹងសោតអត់សោតនេះបើដូចរឿងមាយើងទេវតាកាច់ខងប់កុហកមែនទេហើយយាយយាសាធុទៅដឹងហ្នឹងហ្នឹងហើយអញ្ចឹងគ្រាន់តែអ្នកសោតអត់ដឹងផងហើយអ្នកស្ដាប់ដឹងមិនកើតជួនកាលលោកសោតសង្ខេបសោតអីសោតតែដេញបដិធានអបនិធានហ្នឹងគឺជាធោប្រពុគេតែងណាហ្នឹងបដិធានហ្នឹងប្រពុរឿងហេតុកាលដែលរតនៈសោតហ្នឹងកើតឡើងយ៉ាងម៉េចយ៉ាងម៉េចហើយតែចប់ចុងរតនៈសោតហ្នឹងថាយើងទាំងឡាយនឹងសោតនៅប្រសោតនោះក្នុងកាលឥឡូវនេះហើយអត់សោតដល់ហ្នឹងឯងម្លងទៅយយន្តោបាត់ថាសឹងតែ 80% នៃលោកសោតមុនហ្នឹងឯងថាស្ដាប់វាលែងតែអ្នករៀនបាលីឯងបើមិនចឹងលោកអត់ដឹងឯងហ្នឹងហើយអញ្ចឹងអីសរៃសួស្ដីអីខណៈប្រកាសបទចម្រៀងឲ្យអត់ច្រៀងផងទៅច្រៀងបទផ្សេងហូតតែច្រៀងបទអំទូកស្អាតគេចេញស្កាកាយហ្នឹងហើយជាបន្តទៅទៀតនេះសូមបទសូមជូនបទបងអំទូកលេងដល់ចាំងច្រៀងសារកាកែវអើយមិនបាច់អ្នកស្រុកអត់យល់ថាលោកសូតក៏អត់យល់ដែរបើលោកអត់ទាំងយល់មកហ្នឹងលាក់ស្រុកទៅយល់ស្អីហើយបើអត់យល់កាត់សេរីសួស្ដីមកពីណាស្មាតោសដូចទៅសូតមុនរាល់ថ្ងៃហ៎មិនបាច់សូតឲ្យត្រូវទេសូតបន្លំក៏បានដែរពួកយាយមានដឹងណាអ្នកមោហាណេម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 លោកស្រោចទឹកខ្លះលោកសូតទៀតទូរ៉ាញឹមហ្នឹងប្រកែដល់ចឹងបានថាពិធីបន់កាន់តែច្រើនធោពពុតកាន់តែលាយមកថាចឹងពិធីបន់កាន់តែច្រើនធោពពុតកាន់តែលាយកុំឃើញណាហែអីច្រើនច្រើនបន់ច្រើនច្រើនហ្នឹងថាពុទ្ធសាសនារីចម្រើនណាណូអត់យល់អីទេទៅសុំសុកហ្នឹងវិសាបូជាមេបូជាហ្នឹងក៏ដោយបើសាហែសុំសុកទេអលាយអីពេលហ្នឹងពីពេលសង្វេកដល់សង្ខារធោអីវិសាបូជាអីអាហ្នឹងយើងនិយាយពីសង្ខារធោអីអីដើម្បីចម្រើនផ្លូវចិត្តទេហ្នឹងអញ្ចឹងបានយើងរាល់ថ្ងៃត្អូញហូចខ្ញុំបន់អីក៏ធ្វើបន់អីក៏ធ្វើធ្វើមិនលោះឯងកឋិនក៏ធ្វើភ្ជុំក៏ធ្វើហើយបើណូអត់បានបន់ទៀតនៅតែមិនសុខទៀតធ្វើវាមិនត្រូវផងអញ្ចឹងបានដល់អ្នកយល់មកជួបច្រើនហើយដល់អ្នកយល់គាត់ដឹងថាងរឿងលើកោកសោះណាមិនក៏អត់ដឹងណាតើគាត់រាវនោះថាមកពីអីក៏ថាមកពីអត់មានអ្នកនិយាយភាកច្រើនគាត់ថាបែបមកពីអត់មានអ្នកនិយាយព្រោះតាំងពីកើតមកគាត់ធ្លាប់តែគេឲ្យធ្វើអញ្ចឹងអញ្ចឹងអារបត់គាត់នឹងថាហ្នឹងហើយពុទ្ធសាសនារហូតដល់យើងផ្សាយទៅពួកយេស៊ូពួកបរទេសអីថារបៀបធ្វើបួងសួងទាំងអស់ហ្នឹងឯងពុទ្ធសាសនាពួងព្រំផ្សាយស្អីរហូតដល់បរាំងពាក់អំបោះក្រមណាឡូវចឹងអេវិនយកមុខពពុតយកទៅចោលដោយសារតកូនចោលចឹងបានដូចពួកបរទេសដែលគាត់ទៅដើររយល់ពុទ្ធសាសនាស្រុកខ្មែរទៅគាត់ធ្លាប់រៀននៅក្រៅគាត់រៀនតាមអ៊ីនធឺណិតរៀនតាមអីដល់គាត់ទៅវារកអីអត់ឃើញឯអ្នកខ្លះទៀតដែលអាត្មាជួបដើរទៅនេះជាជួបនោះទៅពេលបយល់គាត់គាត់ amazing ណាគូwonderful អត់ដែលលើក្នុងលោកហ្នឹងមានអញ្ចឹងដែរគាត់ក្នុងលោកហ្នឹងមានអញ្ចឹងដែរមានអញ្ចឹងដែរមានន័យថាមានអឺ religion មួយដែលបរៀនពីអញ្ចឹងដែរណាខ្លះជាមូស្លីមណាជួបពួកជួបទៅគាត់ថាគាត់គ្រប់ល្អចេះ love អី love ដល់យើងស្រឡាញ់អីជីវិតមានដូចតែគ្នាអីអញ្ចឹងប៉ុន្តែអាត្មាសួរថាចិត្តសុំនិយាយលើសនឹងតិចបានអត់អាត្មាលើកថាចិត្តឯងដែលលើពាក្យថា love is the cause of suffering អត់តែចឹងទៅពួក religion គាត់បរៀនឲ្យតែ love ឲ្យ love បានផ្សាចែកថា love មាន2 love that យើងគិតថាដើម្បីបូជាដល់អ្នកដទៃដោយមិនប្រថុយមកខ្លួនវិញអានឹងហៅថាlove with kindness ឬក៏
kind ấy, loving kindness rồi có say true love. Bọn love mùi tiết đời này love bộ phun love cô nó love càng là khăng này cả tụ càng khăng. Vì đã cứt. Bộ phun thà oi từ giờ, bẹt cái thà oi từ giờ lạnh oi từ thế. Thì bộ kêu thà mình práp oi từ lạnh chẳng thế, oi sừng kêu. Oi sừng kêu, bẹt sừng kêu nâng từ lạnh khâu khnì. Sừng kêu nó không tu nữa tí mùi để dưng bạc cái mà hỏi dưng trâu sừng kêu đòi thô ai say chỉ được bộ phun dưng chỉ say. Cầm lăng nghiệp sau ấy chứ những bộ dối sừng kêu bộ phun oi sừng kêu thắt chim mộng cồn. Lúc bây này anh chọn to fulfill your desire nó khẳng cao này anh kết đo bộ phun. Nâng này kết đo chật. Ấy tôi bây giờ chôm chăng nó. Chôm chăng nó. Từng ngàn nâng tâm chạp đau một tí chứ. Nâng miên lo chương nâng tí. Nâng này. Nâng này. Counselor miên việc cắt ấy. Counselor ngay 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 lên nâng. Sự điên lộ sỏi tức đấy nâng. Phụ chất tật xa, phê chất tật xa, chông khói. Thưa ấy ôi là sở bài chất chông tự chư ấy chông tự bọn ấy có vẻ ôi tớ tờ. Phụ phụ phút mình chăng này, cứ tục chia ba là mỏng. Phụ phút chia ba là chia đúng không? Nâng này. Nâng này về ọt chua thế. Mới dây ta nấy cái ọt lứa này, cái chông lứa. Khi ông cần á xong ở ca lụm cho kru đón tiết thà khỏi bê đây khi ông cần á khi ông ở xong tốt khi ông rỉa bê đây khi ông cần á miền khổ thân ạ hơi nư tự tu tiên tâm đệ nư lư kre bệt nâng miền bộ counselor tiên kê màu bì dùl hơi độc tớ nâng còn dễ đây thà đọc bê hơi tớ nè anh lần nghe thương mệnh ôi sở bài chất thà thử thật đôi thà đau tên đi tên nuôi tràn hay đôi thà trong thưa ấy thưa cổng ơi đôi thà cọt khang luôn ai thưa cài ấy thưa ngôn đội môn nè chẳng chẳng cái tiền còn vẫn đang hay ban nhom còn na cất thà ô nị ọt miên chấm rưới nị tiền ọt miên thà thưa chặt nâng mình thà thưa đôi thà cất bị hướng để đôi bật thò bẩn dơ lo ơi đôi thà dương nhom còn na ọt đang tham ấy vẫn còn thà chặt dương nâng tam đan chất đôi lộng cho kru tay bởi dù nhóm cả nà hay nâng nẹp xên ấy tha ở tam đan chất ở đăng ấy cái ọt miệng đo chùm rư nâng ấy tiên kì còn tha nơi ca sở bái bó bộ dương nâng mà nô nơi khăn ông lộng nâng kì tràn thật đau tên ni tên nô hơi nè ấy sắp rương cập lên ấy chê môi mơ sập hư ấy mơ thi vi ấy hướng nà đây cập lên nè ấy mơ tờ nâng kì còn bẹp chân ở nâng ạ ca rạ ở bạch cao tục bó kê nâng cứng chân ấy tiên bạn kêu cái na cất tha ô counselor trước đây bảo counselor nó sọc nó sra là khăng á để ở miền đây ấy sầm khăn kéo tập biển đa cầm san thành đập ở đây hướng cái plain đằng sau cái na kêu cái na còn sầm tu bảo ông bên đằng tiên em pha bật chọc một tích thằng tha which is step mùi để ca phép đồ ở rõm bọc con xa lơ thơ nè. Vẫn tay vì ọt biên lệ. Ca đề kì ôi tư rư ở rõm kháng kào. Anh đang đào rõ ở rõm bò rịp hộp. Vô tí tăng bó chất nâu nế tì. Để chân tức kì ôi tư mơ sử mốt tờ. Kì ôi tư sạp lên tờ. Kì ôi tư mơ TV tờ. Khênh bà chôn chất chinh bì khuôn nè. Nè, tôi chạm dọa kháng kào. Vẫn tay nâu bê nâng dương vì ọt chư khăng ấy, dân mình stress khăng ấy để ai nấu tri o cho mỗi nàng nàng bàn, phần ta pe top của mình thế này là bỏ từng o nó khơi thôi mỏng, mở ở chỗ thế à, tu cái đó say cái đời, việc đo tầm nặng cao muối, chất năng việc over việc overload á, mặt bàn này, chẳng bàn counselor say có giải lập luôn này, nương này, bị pro ấy bị pro cái bị chun ở dân tự do sọc hàng khe, vị thi counselor nó cứ ở tự do sọc hàng cào phe chờ. Đầu bộ phút ở dân rô bà nhà hà sân bằng chùa. Pê chè mơ đáy mơ ở rô phá lâu cái có chè bình định mơ. Nâng hai chìa bà kháng khăn phá lâu cái. Vân đọc chất. Chất tạ sát kì ôi tập chìa bà kháng kèo vậy. Khánh tôi á.
ណាពុទ្ធជាដុកទ័រគឺឲ្យព្យាបាលខាងក្នុងអញ្ចឹងហើយបានជាភិក្ខុអ្នកប្រព្រឹត្តធម៌ក្នុងព្រៃឲ្យជាងការលោកមិនទៅណាទេនៅតែរូងភ្នំហ្នឹងក៏ប៉ុន្តែសេចក្តីសុខស្ងប់ហ្នឹងវាផលិតចេញពីចិត្តហ្នឹងមិនបាច់ដើរ around the world ទេអញ្ចឹងមិនដូចបងបញ្ញានៅស៊ីដនីហ្នឹងរឿងគាត់ផ្ទាល់នៅពេលគាត់ខូចចិត្តមែនទែនគឺគាត់ចាយលុយរាប់លានដុល្លាររាប់សែនរាប់លានដុល្លារដើរ around the world ទៅរកសេចក្តីសុបាយដើម្បីឲ្យវារលត់ទុកណាឲ្យវារីលីសទុកគាត់និយាយផ្ទាល់ដើរអស់អាកន្លែងថាសុបាយអាស្អីគាត់ជក់ហាទីបំផុតហូអត់ឃើញស្អីគេថាសុបាយណាស់ហ្នឹងវាអត់ឃើញពួកវានៅខាងក្រៅចិត្តវានៅខាងក្នុងឃើញហ៎ហើយដល់ពេលអញ្ចឹងទៅគាត់ចាប់ដើមទៅរក psychology ពួកចិត្តសាស្ត្រទៅរកអ្នកវិទ្យាសាស្ត្រខាងខួរក្បាលខាងស្អីក៏រកទៅរកអស់គាត់ខ្មែរគាត់មិនសូវច្បាស់គាត់ថាអ្នកទាំងអស់ហ្នឹងដូចចាប់គាត់ឲ្យឈរឡើងហ្នឹងឈរអត់ឲ្យត្រង់ហើយវាប៉ះស៊ីលីងខាងលើអាដូចពីដានខាងលើដូចថាយើងអង្គុយយើងវានៅដួលអញ្ចឹងហ៎ហើយគេឲ្យយើងប្រឹងឡើងឈរអត់ត្រង់ហ៎ងើបបានតែបន្តិចប៉ះអាហ្នឹងស្រុញមកវិញដល់មកជួបធម៌ពុទ្ធតែដល់រកឃើញថាសេចក្តីទុក្ខមិនមែនមកពីក្រៅណាមកពីក្នុងគាត់អានចំអរិយសច្ចៈធម៌ហ្នឹងឈប់ទៅរស់ psychology សាលាខលចាំងអីបានគាត់ថាជីវិតនេះបើអត់យល់ធររស់សុខឃើញមែនបានគាត់ធ្វើសាលា Buddhist Pal School ហ្នឹងហ្នឹងឃើញទេហ្នឹងឯងគាត់ចេះមករស់ផ្លូវត្រូវអាចុងក្រោយហ្នឹងគាត់ថានេះទៅជាចម្លើយនេះទៅជាចម្លើយខ្មែរអត់ទេគាត់ស្វែងរកខ្លួនគាត់ប៉ុន្តែគប់ជួនគាត់អានរូបប៉ះប៉ះធរព្រះអង្គហ្នឹងហើយហ្នឹងហើយហើយដល់មួយទៀតដែលគាត់ទទួលអស់ហ្នឹងណាសេចក្តីទុកអីអីប៉ុន្តែគាត់នៅកាត់មួយអត់បានអារឿងគាត់ដេកនឹកកូនខ្លាំងណាដល់ពេលគាត់នេះមានបញ្ហានឹកកូនហើយគាត់នៅមិនឯកភាពជាមួយរឿងវេសន្តរឲ្យកូនអីហ្នឹងណាស្អីអីគាត់អស់ហើយប៉ុន្តែអានឹងមួយទៅមិនរួចគាត់សួរណាក៏មិនមានណាបញ្យលគាត់បានដែរហើយក៏គាត់មិនឯកភាពមួយណាគេដែរទឹកចិត្តព្រោះគាត់កំពុងនឹកកូនខ្លាំងហើយដល់ពេលពេលមួយគាត់អង្គុយហូបអីនៅកន្លែងអាហ្នឹងបើគាត់លឺអីអានិយាយខុសខ្លះអីជួយកែតម្រូវផងព្រោះអាលឺពីគាត់គាត់អង្គុយពិសាអីចឹងទៅនៅកន្លែងចិត្តកន្លែងពិសាអីហ្នឹងវាមិនមានកន្លែងក្មេងលេងស្រាប់តែអាហ្នឹងវាដួលដល់ដួលវាសកត់ក្មេងៗនិយាយពីម៉ែឪរត់ទៅរកកូនអាកូនអ្នកដទៃអាចចង់បាក់ដៃបាក់ជើងមិនអត់ខ្វល់រត់ទៅកូនខ្លួនអញកូនអញនៅណាកូនអញនៅណាឃើញទេគាត់ថាសំណួរមួយហ្នឹងបញ្ហាមួយហ្នឹងគឺ completely solved គឺដោះស្រាយបានហ្មងថាអូសត្វលោកទាំងអស់មិនអាចរកការត្រាស់ដឹងបានមែនមានតែប្រពុតទេព្រោះនៅពេលដែលសัตว์លោកកើតទុកកូនអញកូនគេស្មើគ្នាទេទៅប្រពុតទុកសัตว์លោកស្មើគ្នាហ្មងឃើញទេកូនអញកូនគេដូចគ្នាទេយើងនេះឧបាទានអាកូនអញកូនគេគឺមាននៅក្នុងឧបាទានបើមិនដើរផ្លូវដូចប្រពុតរកការត្រាស់ដឹងអត់ឃើញទេនៅអញកូនអញកូនគេកូនអញកូនគេនោះគាត់ថាសំនួរនឹងដោះស្រាយពេលហ្នឹងហ្មងកូនណាចង់បាក់ដៃបាក់ជើងបាក់ទៅរត់តកូនខ្លួនអញតែពធជនយើងនឹងវាជាប់តែអញ្ចឹងឃើញទេហើយចោះកូនគេមិនឈឺទេឈឺដូចគ្នាអញ្ចឹងបានព្រះអង្គដាក់ជីវិតរបស់ព្រះអង្គការប្រឹងប្រែងរបស់ព្រះអង្គសម្ពោធសត្វលោកទាំងអស់បើនៅជាប់តែរបស់អញព្រះអង្គទៅជាពុទ្ធអត់កើតវាទល់តែឃើញសត្វលោកទាំងអស់ហ្នឹងស្មើគ្នាគាត់ថាសំនួរនឹងស្រាយហ្មងអត់មានគ្រូណាដោះសក្តិទិដ្ឋភាពហ្នឹងដោយសារគាត់អានធัวយល់ផងហ្នឹងហើយហើយគាត់ថាជោគជ័យដើមម្ដងហងៃដោយសារតែអានធម៌ព្រះអង្គហ្នឹងឯងមានពេលខ្លះចង់អស់សង្ឃឹមពេលធ្វើគេមិនយល់ឯនោះដូចកលែងទេវតាសួរព្រះអង្គថាទានអីបានចំណេញច្រើនជាងគេគាត់ថាទានដែលបានផលច្រើនជាងគេគឺទានដែលមិនចង់បានផលហ្នឹងហើយមួយទៀតដែលធ្វើឲ្យគាត់មានកម្លាំងដើរទៅព្រោះគាត់ធ្វើដំបងវាចង់ដួលចង់អីហ្មងសាលាណាបបួលខ្មែរយើងធ្វើក៏ដូចគ្មានណាចូលរួមអីធ្វើ
đó chân tới có trong ọ giờ nè để chân còn ăn trong cái lại mua tiết đó để phục vụ sát và đam tha bà con rô có là gian mất tâm mình nè mình bán con trâu tạ tư tại anh đôi coi rung mẹ tấu tiết bà put có tham mến thông mà đa thế bà put trong cái lưu môi môi cứ thua ôi mà nước mình sẽ đây phía dâm khăn ná mình thua ôi mà nước tuân sau tê và dân chả vô cho lắm ọt thua ôi khuôn ai rừng mắm tự phân ôi tự lột sốt ôi không mấy khăn mê nè nên là bố ở dân phần khuôn này dân nên chọc phần nắng á